Tua hun laitaka pen kha khanlawhna na sia lua inah khua le khua kim tengah nitak zingsang mi gamdai thunget a lum ziahzuah, la kisa ziahziah. Jesu hong pai baih ding hi cih khawng kihah gen. Tua cianga sang kah toto in tan 7 ka tun cianga bangmah le Pasian thu gen inah sang kah tawp mai ning ci kei a, kha khat ka ute gospel zui. Tua ciah ka siapi panah gospel na pai nop zong sang khak ciang pai inla, ahih kei leh zong kingen bekin tan 7 na tuna Pasian thu na gen sangin tan 10 tung inla, ahih kei buai ngai inla Pasian na sem lecin tangzai zu ding hi cinah a sabuai mai-ah min hong thuhsak inah Paunak a lian 4 a neu 7 le 8 hong lot ngahsak hi. Tuni hi a khangnote a dingah gen hi pah hiang. Pilna na ngah nading a thupi masa penpen hi a ci. Na neih khempeuh na bei lawh zongin pilna na neih leh milian nong bawl ding a, limtak pom lecin pahtawina ngahsak ding hi. Halleluiah. Tuni na ei khangno hi Australia gamah a tung high school a kahte naupang tam hangin a hiang Topan hun phang a pianah leitung pilna pen a sin thei dinga Topan Mangpau a siam ding. Hiah ulian mipil gamah om hi mah banah mipil dinga Topan i nu i pa zangin hong lamto hi ta ahih manin pilna i ngah nading a thupi masa pen hi cih naupangte tha i piak ding thupi sa ing. Pilna neite mah Pasian milian a hong lamto ding, hong tawisang ding ahih manin tua Lai Siangtho tang ka sin ka lungah lot ngah hong lot ngahsak lian ahih cianga tua tawh kizui a sang kah to in tan 10 ciang zawh tak cianginah Mizo gamah kum 5 sum thalaw pai, subcontract, contract khawng, lampi khawng, inn khawng la inah tua na semna accident na ka tuah cianga Aizawl zato kisunglum. Tua takah evangelist khat inah Thanga gupkhiatna na sang hiam ci, sang mah ing ci. Topa in lalin na sang hiam ci, a kibang hi lo hiam ci kai ve. Kibang lo hi. Gupkhiatna na san pen gup Pasian Kha Siangtho inah tapa za i ngah nadinga si long tupna hi mah hi. A hiang Topa i san le ama deih banga nuntakna tawh i Khristian nuntakna i zop to ding hi. Gumpa sangin a hiang Topa sang zo lo hi ding hi. Te na accident le na tangthu nong gen cianginah na dinmun pen tua dan nong teling ung cia. Kei zong aw hi mawk mah ve. Ka nu ka pa in zong Pasian na sem dinga thu hong ngetsak, ka siaten zong hong genpih. A hianga kei ut lo. Tua banga sum thalaw a pai kei nopsak dana om. A tawpna Hebru a lian 12 a neu 5, 6 bang ci, 7 a bang ci. Pasian a it a tate thu aw dam tawh thu hong hilh a, thumang lote aw khauh tawh thu hong hilh a, a mang lo teiteite hong sat hi. Pasian thuhilhna, tua sanna a sang lo, a ngah lo mite pen zawl ta hi cih tawh thu hong gen takte, aw Topa, hih ka accident na pen nangmah thu mang lo a, ka nu ka pa thu mang lo a, ka sia teng thu gen mang lo a, kei ut le kei deih dan a kalsuan man hi ciang a tung hi mawk ing e cinah kamsia kisa zato sungah ka thum ka tau pen Topan lamna tawh hong heisakin. Halleluiah. Ka nu ka pa thu mangin ka siate thu mang nangmah na sem kiap ta ning e Topa cinah kiap inah sang kah dinga pai hi. Tua hinah Pasian a it a tate aw nem tawh thu hong hilh masa a, i nu i pa zangin thu hong hilh a, i siate i makaite zangin thu hong hilh a, thu i man mel kei le a nung ciang Topan aw khauh tawh tua satna hong piak ciang nuam nawn lo hi. Mataw, tua ahite tunin Pasian aw nem i zak lai inah ama thu i man a, ama deihna bang i kalsuan ding. Cinopna Pasian na semin pilna va sin unla Pasian na sem teitei in ci hi lo zaw inah Pasian in hong sapna ciat thei a, hong kipia vaipuak le tavuante hong limtak i sepna le ei a din thaman Pasian nasepna a neu cih mahmah om lo. Tua nong genna tavuan puak teng uh pen vantung gam i tun cianga thaman tampi na ngah nading uh hi. Halleluiah. Tua inah Pasian aw nem i nu i pa kiang pan kiza thei, i siate kiang kiza thei, i lawm i gual kiang kiza thei. Ahih kei le damlohna haksatna i tuah le zong hih pen dawimangpa nasep ci zong hi khin lo. Pasian a it a tate hong khatvei thu hong hilhna zong hi thei, hong tawsatna zong hi thei. Tua manah Pasian aw nem i zak lai inah ama kiang kihei ding Pasian deihna hi. Halleluiah. Tua manah tunin hih ang pai teng zong Pasian tanu tapa ahi sa dana thu gen ding hih manin, ahi lote in i hih nadinga Pasian maipha hun nunung hi ta hih manin i zon ding a kisam zong ahi hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin Pasian in a tate hong it a, ama aw nem tawh hong sam a, thu i manphat kei leh, i thu manphat kei a, thu i manphat kei leh a tawpna aw khauh tawh hong sat ding hi. Ka pawlpi mite khat uh, tua pa crusade bawl, tua pa counseling hong piak, um zo keng, mang zo keng, tua pa crusade tua ci bang ci hi cia. A pianthak ding sanga a thugente thugen hoihsakna hoihsak lo tawh tungtat inah a lungsim kongkhak hong lo. Ni khat nite van zuaka pai inah mun khat a palikte na man inah thong sung na koih a. kal khat sung palikte in ah suksit tosit in ah hual zel, pha khung khawng hihsak zel, thal lupsak zel, sik tawnpi tawh a tal a hual, a ngaltak khawng hual zel. Tua ciangah khup bawhsak in ah a tung khawng pan ah sik gawp tuan gawp zel un ah kal khat sung khawng palikte in tua bang counseling a bawl ciang tua piangthak sia hi. Inn hong tun ciang inn thunget lai-in bang gen hiam cih leh, Pasian mizat crusade hong bawlte in keimah ka lungsim kong khak khawng tak hong na Pasian maipha zong leng gupna a ngah thei thu hi nga. Amau thugente thupi sim loin ka hih leh ka van zuakna, ka nasepna palikte in hong man in ah a kem uh ah kal khat hong bawl cih tak a hong bawl siam in ah tua tung pan aw Topa ci in ah palikte counseling piakna hangin ka piangthak ci a inn thunget hong lai. Tua ka ngaihsutte tua Hebru a lian 12na sung Pasian a it a tate aw nem tawh hong sam masa a, thu a mangpha lote aw khauh tawh hong sam thei hi cih tuni i nuntakna ciatah kingaihsun in ah Topa na tanu na tapa hi ngei napi ing, gumpa in hong sang napi ing, nang deih bang Topa hong ci lo a kei deih bangbang tawh kikalsuan zel pen nangma lungsim ah hong nasak na tanu na tapa hi mawk mah veng e ci a i dinmun kiphawk kik a, Topa hong ciah kik ing, hong ciah ing, vak khia nawn lo ding ci a Pasian maipha biakinn ah hi taleh, inn ah hi taleh, tuni Hebru a lian 12na sungah Pasian a tate hong it hi ing. Aw dam tawh hong hopih lai-in a mang theite tua sat lo a, a mang pak lo a, a kipilsak, a kihisak, a khelpilte pawl mate, mi thugente thusim keikei lo a, tua pan thugen siam na sak uh hang hong piangthak zo kei ci lam bangah kipilsak le kikhauhsak ni lo a, Pasian aw nem i zak lai-in ah Topa maipha i zon nak leh Topa in thupha hong pia ding ahih manin tuni in ah ama aw khauh tawh hong tawsat ma-in Pasian maipha zong leng i hun zong bei lo, i kum zong tuat lehang. Kei bang kum 5 pen ka nuntakna ka tek kum 5 Mizo gamah sum tha lo ka om sung pen a la kik thei nawn lo ve. Tu dong ka lakna phang tua kum 5 pen ka kum in zong la thei lo, a hun bei teng zong la thei lo. Tua ciang hun pammaih lua. Tua ahih manin ah tuni-in Topa aw nem i zak lai-in mang pah, zui pah hi leng i met nading vive hi zaw in, i man kei leh Topa in hong tawsat hun ciang pai loh theih loh, sep loh theih loh hun hong tun ciangin ah i sep zong kul veve ta ahih manin i hun zong bei, a beisa hun a i nuntakna i zat teng zong pammaih i sak hun tam pek mah hi. A kila kik thei lo. T.S. Khai in ah la kik thei leng maw, la kik thei leng maw, mual liamsa hunte a cih mah bangin ah tuni in ah Topa in ama tanu tapate hong tawsat nuam zenzen lo a, aw nem tawh eite hong hopih lai-in, dena i lasak, hong hopih aw, hong hopih aw. Sep le sep loh ding, pai le pai loh ding, nek le nek loh ding, gen le gen loh ding, Topa in hong theisiamsak leh ei a dinga a manpha pen hi. Halleluiah. Tua i tel loh lak ciang i nuntakna pen wandering, vak kawikawi, vak kawikawi in ah bangmah tum teng lo a i hun bei. Sum le pai bang thalawh in ah Topa in hong zekpih lo a, ei bekin zek i cianga i thalawhsa teng zong min man nei a zang ta leh ei a man nei pha mel lo a, a kum bang sawt zuzen a, mite sang khangto lo zaw i cih pen Topa in i thalawh sumte hong zekpih lo, en i zek man na hi mawk thei hi. Tua manin ah Topa, nangmah in ka nuntakna vai hong hawmin Topa in zong hong sang ning ci a Pasian maipha i zon nak leh Topa in cidamna hong pia ding, sep thaman zong hong pia ding, i zekna zong a man nei tak a khangto baih dia Topa in hong zekpih dingin ah tuni a kideihsak hi hang. Topa aw nem a za tanu tapate hih nadingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei, tua hong nung pai teng a min na min neu hong gen un la, tua ciangin ah i subject pai ta ni ei. I hun pen nai 8 sat ta ven. Lalpu maw, hei, lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Nang pawlpi bang vaipuakna nei a le hiah? Nei lo. Freedom. Freedom. Support. A support maw. A support lam. Tua ciangin ah hiah i nu pen a min bang ei ta? Nu Ngaih maw. Hiah Vung No. Okay. No teng hong lap lo na hih ciang va hun kipan thei mahmah lo, ka kha khat in hong theisak ei, vai thugen ding manpha lua ih ciang maw. Teci pan nang nei ing in ah tua pen bel a thupi pen bang hiam cih leh, Topa in a tate aw nem tawh hong sam a, thu i man mel kei leh hong tawsat thei hi. Tua manin ah Pasian aw nem i zak lai-in ah i lungkhauhsak lo in ah ama zia ama tawh telsiam zuisiam dingin ah cih kei a, kei nuntakna tawh kisai teci panna a nei hi hang. Dam lo a accident ka tuak tak ciangin ah Topa, ka siate hong thugen tel ta ing ei, ka nu ka pa hong thugen tel ta ing ei, ka lawmte hong gen tel ta ing ei. Nangma aw nem pen vantung pan a ngawng suk lialua dih tuan lo a, ka nu ka pate, ka siate, ka makaite zanga nangma hopihna aw nem hong pai hi cih tel ka hih man ka lungdam hi. Tuni ka accident-na pana ka liam ka baina, ka amsia kisakna, thanem ka kisakna, ka amsia kisakna khempeuh pan tuni nang gumpa hong sang bek hi loin Topa hong sang ning, nangma nasemin kuan ning ci zato sung pana khentatna ninah lungdamna khitui hong lehluan kik hi. Halleluiah. Tuate bangbang haksatna tuak taleng Topa tawh omkhawm peuh leng Topan i met nading hong heisak hi. Our disappointment is appointment. I haksatna, i lungkhamna, i lungkiatna, i sup i baina, i mabinnate pen Topa tawh omkhawm peuh in Topa aw nem zaw peuh leng aman a hoih lama hong gelsaka i kilaptoh nading, ama maipha i ngah nading, i picin nading na hei zaw thei hi. Tua dinginah Topa na i tate thu hong hilh a, ta taktaka hong sante pen hong tawsat thei hi. Tawsat sese kul loin tawsat i ngah ma-inah Pasian maipha zonginah ama zia a telsiam dingin Topan mikim thupha hong pia ta hen. Tua teng thu masa ci ni leh lungdam hang ei. Piangthaksate pen Pasian tanu tapate bek hi loin Pasian nasem dingte hi hang. Halleluiah. Efet a lian 6na sung le eite pen Pasian thu um mi bek hi loinah Pasian galkapte hi hang. Pasian a dinginah makaite hi hang. Onward Christian soldier cinah Khazih galkapte hi hang a mainawt ni a ci mah bantuinah hih i omna pawlpi paninah Khazih galkap i hih manin i do ding tampi om hi. Tua hi manah makai i hihna pen tuninah pawlpi tavuan nei teng bek makai in i tuatkhak leh hi tuan lo hi. Siate bek makai in na tuatkhak ua leh hi tuan lo hi. Every believer, every Christian is a leader. Mataw, thu um mi khempeuh pen makai khat Jesu Khazih a dingah a kizang thei ding tanu tapate hi hang. Halleluiah. Tua hi manah tuninah as a leader, makai khat i cih pen pawlpi in hong seh ciang beka makai hi lo a, i vekin Jesu Khazih gupkhiatna a sangte Jesu Khazih a dinginah makai khat hi hang. Innkuan sungah nute zong innkuan a ding makai hi pah hi hang. Pate zong innkuan a ding lutang hi hi hang. Tua ban i kipawlna Topa nasep hong piak beh a, dena i kimeihsetna ah kei tua tavuan lai ci mah ban Topa in innkuan sungah makainu, innkuan sungah makaipa banah hih Emmanuel pawlpi a dinga makai khata hong kipiak beh lai manin i thungetna zong innkuan a ding bek hi lo a, i pawlpi a ding makai lai cianga i thunget pen i khan zel zong kul hi. Halleluiah. Thunget la khan mel lo a, innkuan sung la vaipuak nei, pawlpi la vaipuak nei, society a la vaipuak nei ngeingai leng thungen man loin program tawh kiping pei kei inah nasep na hoih na pha a gah sem man kei mawk leng bang ci ding. Tua cianga Topa ka innkuan sung nu hing, ka innkuan sungah zong pa hing, ka kep ka pattah dih uh ta hizah nong kawma ka lung uh dam hi. Tua banah ka society vuah ka pawlpi bang vaipuak nong pia Topa, kei thancin kei cia i thungetna zong khana Jesu Khazih galkap i hihna pen i latsak ding. Tuninah i vekin leader hi hang, i vekin makai hi hang, i vekin Pasian nasemte hi hang cih i ki recognize, i kiphawk ding pen i deihna hi. Amen. Efet a lian 6 a neu 10na pan guai Lai Siangtho tang i phuak le simkhawm ni maw? Ken hong simsuk ning ka hia leh i hun i hawm thoi ti maw? Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. A khauh lo pawlkhat om mah in mana Paul in na tha uh khauhsak ta un hong ci. Halleluiah. 2020 a dingin Topa kiangah, Topa ka innkuan sungah lutang nu hi ngei, lutang pa hi ngei, ka society vua zong, Zomi society sung huai zongin, tuate i pawlpi sung ahi zongin makai a thuapthuapin nei lai mawk ing inah, Pa Pasian aw, ka upna, ka theihna, ka upna hong zenciansak inla, ka thumuhna le ka kalsuanna zong a picing nuntakna ka neih nadin keimah mangtha khauhsak in cia thu i nget ding thupi hi. Bang hiam cileh dawimangpa hong hih nading khempeuh na do zawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do pen si le sa a nei leitung mite hi loin vantung huih lak a thuneite, a na neite le hih leitung khuamial gam a ukte le huih khua a om kha gilote ahi hi. Tua ahih manin hun haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in, a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. A gualzo Khristiante hih theih nadingin ah Pasian galvan namkim a zang dinga Topan eite hong deih hi. Halleluiah. A guallel Khristian dinga Topan hong teel leh hong deihsak hi lo. A gualzo Khristian hi dinga Topan hong deih hi. Gal nei hi hang cih pen i Khristian nuntakna i neih det, i pom siam a, zong tua a zo dinga i nuntak kul hi. Topa Jesu hong thuhilhna, khemna tawh na kipelh nadin thu na ngen un ci peuhmah lo hi. Mataw, khemna na nan zawh, na do zawh, na gual tungah na gualzawh nadingun thu na ngen un ci hi. Korintu masa lian 10 a neu 30 bang ci. Tua na thuak uh haksatnate pen a beisa thu um mite zong a thuakthuak ngei hi. No tungah hong tung tawm hi lo hi ci. Ahi zongin Topan note thahatna hong guan dinga, tua zetnate na thuak zawh nadingun tha hong dimin, tua zetna panin a gualzawhna na ngah nadingun zong na lampi ding hong sial tawmsak ding hi Topan ci hi. Halleluiah. Topa ei tawh omkhawm hi. Tua ahih manin ah Khristian thu um mi i hih banah Jesu Khazih a dinga galkapte hi hang, galdo dingte hang cih thu um mi khatin i tel mahmah kul hi. I galdo ding pen nam tampi om hi. Topa Jesu pen Mate a lian 4na sungah nam thum tawh kizet hi. Tua nam thumte in bang hiam cih leh vangliatna, leitung nate deihgawhna, mataw, a thumna bang kiletsakna, kiphatsakna cihte pawl khawng tawh dawimangpan hihte hong do thei hi. Tuate i gal pen sung lampang panin ah gal, huihpi gal in gen lehang maw, inner storm, tunglam pana zetna zong pai hi. Hih veilam panin zong windstorm, hih lamah Mangpau in gen leng tuihual, a tua lam pana hong phul tawh bang nawngkaisak thei zetna om. Hih lam pan huihpi tawh hong nawk zong om. Tung lam pan huihpi guahpi hong nawksuk zong om thei. Tua manin ah zetna nampi thum in ah Topa Jesu na thuak mah bangin i mimal Khristian nuntakna ah zetna i thuak ding pen nampi thum in kikhen hi. I sung lam pan zong zetna, i phei lam pan zong, a pua lam pan zong, kim le pam pan zetna hong pai thei a, hih tung lam pan zetna hong pai thei manin ah Khazih galkapte in ah galthuam nam guk hih sungah gen hi. Tuate i do zawh nadingin ah tunin Kha Siangtho galthuam i neih kul hi. Mi mawkmawkte ahih leh phamawh lo. Khristian thu um mi khat, makai khat hi nak leh i gal tam semsem e. Tua manin ah kei innkuan sungah nu khat ka hihna tawh ka gal honpi khat om ei ci a, a telkholsa thu ngen a i kalsuan kul hi. O, kei hih pawlpi sungah makai khat ka hihna tawh ka gal ding honpi khat om maw kei ci a telsa a, Topa kei kha than zo keng, na kha tha bek mah tawh ci a, tua tha i lak ding tua thupi hi cih Lai Siangtho bulphuh a i gen nop tua hi. A nihna Timote Timote nihna, a lian 2na sungah Jesu Khrist galkap hoih cih tua na na gen leuleu ve. I kalsuanna, i mitsuan ding ah makai khat i hihna, galkap khat i hihna pen gal nei i hih manin ah equipment, galthuam i thuam det ding thupi a. Hih sung bang gen hiam cih leh, ka ta aw, nang na hih leh Khrist Jesu tawh i kipawl manin i ngah hehpihna hangin thahat in om in, ci leuleu hi. Paul in ah thu um mite hi ta leh, makaite hi ta leh tha pia den hi. Tunin eite tha hong pia den ding pen midang, mundang a te hi lo hi, i Lai Siangtho mah hi. A hun la pa tha hong pia den pen ding bang hiam cih leh i Lai Siangtho mah hi. Halleluiah. Amen. Late sung bang ci, mite muan ding sangin ah Topa muan ding hoih zaw hi. Mite in sakol le a leng vante uh kisak theihpih a, eite in Topa Pasian bek kisak theihpih hi. Sia mana a hun la pa eite tha hong dim ding, a hun la pa hong hehnem ding, a hun la pa pilna cimna le a hun la pa lam man hong hilh ding pen Pasian Kha Siangtho i sungah om hi. Halleluiah. Ei sungah om Kha Siangtho in na khempeuh a thei Pasian Kha Siangtho mah hi. Halleluiah. Ei thungetna mah zong Topa in hong dawng ding hi. Amen. Pawlkhatte in mi thunget, mi thunget bek muangin aman um loin tai kawikawi, tai kawikawi, tai kawikawi in ah ama upna zang thei lo mi pawlkhat om hi. Tuate pen gual eng Khristian taktak hi ve. Efesa lian 1na bang ci, Pasian lei pian ma pekin eite tanu tapa dingin hong teel a, Jesu Khrist hong tatkhiatna hangin mi bucing hong suaksak a, mi muah pen midik, mi thanem pen mi thahat, pemta pen gamluahta, mi nin pen mi siangtho. Tua ciangin ah mi nautang pen siampiza hong ngahsak in ah, a thumna Kha Siangtho in i sungah hong ten den a, Topa Jesu hong pai kik mateng Kha Siangtho in ah siltup bangin ah ei sungah hong teng hi ci. Halleluiah. Thuciam Lui hun lai-in ah Pasian Kha Siangtho huih nungin thu um mi makaite tungah tam, ahih kei leh hawh hi. Ahi hang ei hehpihna hun sungah piangthak mite sungah Kha Siangtho hong tam bek hi lo, hong ten den, indwelling spirit a nei hi hang. Halleluiah. Tua ahih teh i sungah om Kha Siangtho pen i zat siam leh a thahat semsem ding a, kei thungetna, nang thungetna tawh zong mite in damna ngah thei lua hi. Tua upna i neih nak leh Topa in ei zong hong zang sem ding hi mawk hi. Halleluiah. Ei pawlkhat in ei thunget pen hong kidawng lo ding, mi thunget bek tawh damna ngah ding kisa e. Tua pen khial mahmah hi hang. Ei sungah zong tua a teng Kha Siangtho leh tua a teng Kha Siangtho vangliatna in ei teng tuam hi. I zat loh man hi, i muan ngam loh man hi. Tua Jesu min tawh dawite hawlkhiat ding a damna ngah nading pen nang zong na zat leh nang tungah a tung ding upna leh vangliatna Topa in hong pia nuam hi. Hih takah foundation om hi ni. Tua a vangliatna pen nang sep leh sep loh ding, gen leh gen loh ding, pai leh pai loh ding, nek leh nek loh ding. Kha Siangtho tenna i ciangah i pumpi mahmah hih a lawng pen a siangtho nak leh Kha Siangtho vangliatna in hong tuam a, tua a vangliatna hong dim nak leh a luang hi ding hi mawk hi. Halleluiah. Topa, na Kha Siangtho nei napi ing, bang dia ka Kha Siangtho zawngkhalsak a, dahsak a, vuisak a, thanemsak a, mite Kha Siangtho, mite thungetna bekin na lamdang sem dia um mawk a, dawi hawlkhia ding bek a um mawk ka hiam? Kei mahmah thungetna tawh ka tanu ka tapa dam ding a, kei thungetna tawh zong ka makaite lawhcing ding a, kei thungetna tawh zong ka siate i thugenna in a muibun ding hi cih pen na upna leh na upna bangah piang ding hi. Halleluiah. Tua manin eite pen Pasian tanu tapate hi hang. Peter masa lian 2 a neu 9. Pasian teel tanu tapate hi hang, mi siangthote hi hang, siampi nang zong hi hang, maw taw. Tua ahih manin ei sungah Pasian a kidim vangliatna hong guan ahih lam i tel ciang kimuan ngamna lungsim om ding a, tua tawh kisem ngam, kingen ngam, mite kimakaih ngam ding hi mawk hi. Inn khatah ka vak leh khangno khat in, "Sia, zu ngawl thei mahmah ken, thu hong ngetsak o," ci-a thungetna hong pulak bilbel e. Hi mah e, thu hong ngetsak ning in. Ahi hang kei thungetsakna tawh zong na nuntakna kikhel thei a, tua sang a masa zaw nang lampang pan na lunggulh ding pen thu nih thu thum hong gen ning ci. Khatna, hih zu pen phattuamna hong pia keikei lo. Hih khaini pen vok nangawn in zong a dik nop lo a, a duh loh. Tuni a kipanin ka zang nawn vet kei ding hi ci-in khentatna masa nang nei inla. Hih in ka innkuan sung ka mimal nuntakna phattuamna hong pia vet lo hi ci-in ah kibawlna le tuni a kipanin nang tawh kimelma ta hi hang ci-a kikhenna, khentatna kician na neih ding zong thupi ding hi. Nang na khentat theih kei mawk a, tuni a kipan kidekta ning na cih kei mawk leh kei kong ngetsak bek tawh piang lo ding hi. Hihte pawl pen kamsiam thunget cialna hi ci kei. Zong ahi takpi mah e, maw taw. Ei khentat sawm lo, kidek sawm lo pi-a siate khawng tua thu ngetsak un cici mawk pen kei bang bel nang a lam pan kisam masa zaw hi a ci kei. Hi lo maw? Tuni a kipanin hih zu, hih za ka nuntakna dingin ah phattuamna hong pia keikei lo ahih manin Pasian Kha Siangtho tenna ka pumpi ka kha tawh kituak ahih manin tuni a kipan ka teep nawn kei ding a, ka muam nawn kei ding a, ka dawn nawn kei ding a, ka kisun nawn kei ding hi cih khentatna i neih masak loin Pasian Kha Siangtho in ah Paul dan a, aman force tawh nang sem denden hi nawn loin ei khentatna tungah thu Topa in ngasak zaw ta hi. Amen. Kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za a, a lungsim kongkhak a hon nak leh kei hong lutin amah tawh tukhawm dawnkhawm nekhawmin ka om ding hi, cih pen Kha Siangtho i hong lunggulh leh ei lampang pan khentatna a om masak ding Pasian deih nasep hi. Halleluiah. Amen. Eite in ah ei lampang pan khentatna le lunggulhna om lopi in na mi a ngen ding i cial hang kilamdanna pen om hak thei hi cih zong i gen nop hi. Galkap mangpa in ah a nasempa dam lo ahih ciang Topa Jesu pen Jerusalem pan Capernaum lam zuan dia paiteh bangbang leh hih Nazareth khua mi Jesu in mi damsak thei ci ahih teh ci-in ah galkap mangpa in va pai in ah va dawn tuah in ah Topa aw, ka nasempa pen nasem gim lua, cisa nat, tu laitak bang ling kei in ah an zong ne zo lo, tui zong dawn zo lo hi. Hehpihna tawh hong pai inla kai in ah, ka tapa lutung khut nga in hong zutsak in thu hong etsak lecin dam ding hi, ci a tua galkap bupa'n va ngen hi. Jesu in damsak ding hi cih um. A nihna ah, kure a va pai tektek dingin, va zawt dingin, a lut pan a khe dong va zut kei dingin ah thu hong etsak dingin dam ding aman um hi. A yang Topa Jesu in, kei pen kong pai ding zong hoih na ven, ahi zongin na upna thupi sa ka hih manin na nasempa pen kilehkik in dam ding hi, ci-in tua galkap bupa tungah thu hong etsak in a nasempa dam hi. Halleluiah. Tuni-in ah i up mahmah nak leh ei tungah damna, i innkuanpihte tungah damna kikhelna Topa'n piangsak thei lua hi. Amen. Ei upna neute in pen ama kurai hong pai ding in ah, lutung khut hong ngat tektek ding, i pumpi a zut, piang zut kei ding, hong hual kei ding, tua hi leh damna ngah ding hi ci a pawlkhat in hong kilawng sese mah leh a lungkim om hi ve, nupite khawng bang maw. Zong hong kilawn theih leh zong hoih mah. Hong kilawn theih kei leh zong a dam zo ciang dingah upna i neih ding Topa hong kal hi ve aw. Amen. Tua ahih manin Pasian pen a kiciangtan thei lo vangliatna neipa ahih manin lawn le lawn loh kul sese lo, i ngetna i lungsim siangtho la a dam ding ciang, a kikhel ding ciang upna i neihna leh Topa'n ei lamet hun hong tung kei hong zing le thai-ah tua i upna gah pen hong posak teitei ding hi. Halleluiah. Ei a ngen hi-in ah hong pia ding Pasian ahih manin ama timing zong i ngaksiam ding kisam zel hi. Khristian ten i thungetna thu khat i deih khat ngen, tuni hong kipah leh ut hi hang. A yang Pasian dan hi lo hi. Eite in ah laptohna i ngah theih nadingin a vanglian Pasian khut nuai kiniamkhiatin om lehang a hun a cin ciang Topa'n hong lamto ding hi ci. Halleluiah. Australia i tun zawh kha 4, kha 5, kha 6 ah i deih i kisap Topa'n driving license hong pia hi. A yang citizenship pen kum 1 kha 6 ah hong pia zenzen lo. A thupi penpen khat a ciang kum 5 ngaksak in tua ciang siausak hi. A thupi mahmahte tawm hong zekai deuh ding a, thupi mahmah napi in a hiang tua zah pia a lian khol lote pen hong kipia baih hi cih zong. Hih i Australia gam in zong mataw a sen a sen a, a liat a thupi dungzui a i ngah ding thuphate a manlang deuh le a zekai deuh omsak hi. Pasian mai-ah zong i thungette, Topa tukum ka ta tan 10 hong hongsak in ci-a khatvei thunget ta tawh a ngah dih lo hi ve. I tate in limtak sim a hong zo ciang ding mah a hong sim ding. Topa'n cidamna pia ding, lungpilna pia ding, laivuan hong limtak phi thei ding. En zong thu ngen ding. Tua ciang Topa'n na liante pen ni khat thu hong pia lo. A liat dungzui in Topa'n timing nei hi. Halleluiah. Tuate ei a ngente zong i lungsim picing maw, i upna picing maw, zeksiam ding maw cih Topa'n hong tungtat lai-in tua tawh kizui a thupha hong pia hi ve aw. Amen. Topa million na ut ing, million 10 hong pia in cih thu ngen mawk in hong kiliau luau mawk leh tua a zek thei ding management a bawlsiam dingin belna siamna i nei hiam cih khat zong ei lampang pan Topa'n theihna ciang hong nei e. Topa'n mite thupha hong pia a, a hiang samsiatna tawh hong pia khawm lo hi. Ci ahih manin Topa'n hong piak thuphate zong a zeksiam ding dinmunah ei lam pan pilna siamna picinna i nei hiam cih zong Topa'n hong kal hi. Hih a kimu thei thupha bek hi lo, kha thuphate zong i picin dungzui a kha thuphate, kha vangliatnate, nasep theihnate zong Topa'n hong pia hi mawk hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I Pasian pen a pil Pasian hi. A kibukkim Pasian hi. Na hong hai piak mawkmawk lo Pasian hi. Tuate a zek thei lo ding khat in tua bang na sum tampi ngah mawk lehang i pilna in cin lo ding, tuitu kah gawp lai ding, natlawh satlawh thei lai maw? Kigen thei lo hi cia. Topa'n thupha hong piakte zong ka tanu in pilna bang ciang nei, kiniamkhiatna bang ciang nei. Hih thupha pia leng mite tungah kiphasak kei ding maw? Hopih lah kei a, thuak hak kei a om ding maw? A keh Pasian minthan dinga zang siam ding maw cih ei ability zong Topa'n thei e. Tua hi teh hih nu hih pa pen hong thunget lian mahmah in ah, tawmkha amah upna, a theihna, a thukhualna, a picin ciangin ah pia ning hong cih pawlkhat om hi. I tanu i tapate pen temhiam mahmah, kum bangzah ciangte bek kipia ngam a, kum 1 kum 2te temhiam mahmah i pia ngam na? Pia ngam lo. Tua pen i tate a hoih nadingah a pia lo hi zaw hi ve. Mu tawh. Tua manin Pasian kiang i thuphate zong Topa'n a zek ciang thei dinga, a zek thei ciang dinga pilna, siamna, citna, thukhualna i neih dungzui in a thuphate hong zekto saksak hi. Tua manin Topa nang mawk piak lo ahih manin ei lampang pan zong zianciat daw zung ci chin maw taw, i neih ding pen Topa hong kalh hi. Tua ahih teh Pasian mitmuhna i vekin makai khat hi hang. Pasian tanu tapate hih banah Khazih galkapte hi hang. I innkuan ciatah makai a sem hi hang. Tuni hiah makai cih ciangin a lipkhap huaisak kei un. Pasian thu a um a piangthak mi peuhmah i om omna, nang na omna, kei ka omna makai hi hang. Pasian na a neu a lian ci om lo. Citak taka i sep nak leh Topa in tua ding thaman koih ding hi. Amen. Kei a pen panmun neu lua thupi sak ing ci bang dam lo. Topa sung gentehna zang hi. Talent a kihawm om hi. Aina, talent 5, talent 3, talent 2, talent 1. Khat a ngahte pawl in ah hawmthawi in ah lei ah vui phum ahi ve. Topa in gentehna Lai Siangtho sungah nei hi. A metbawlte Topa in lamto semsem ding a, vaipuak tampi pia semsem ding. A metbawl nuam lo a, hih thupi kei lua a cite pen amau le amah thupi a kisa lo hi mawk in, Pasian tua bangte pen vaipi le batzat tampipi zek ding a muang lo hi ta hi. Tua ahih teh Topa, na tanu na tapa hi. Galkap hoih, makai hoih hong hisak in. Nangma nasepna zong vai thupite a kizang dingin kei hong siam in ci-a thu i nget ding pen Topa deihna hi. Halleluiah. Timote masa lian 2 a neu 17, 18na sungah en o. Inn sungah beel nam li om hi ci. I Khristian nuntakna tua tawh leader i hihna pen i kitelsiam nading gen nuam lai hang. Inn sung khat ah beel nam li om a, beel pawlkhat pen kham tawh kibawl a, beel pawlkhat pen ngun tawh kibawl a, beel pawlkhat pen sing tawh kibawl in, beel pawlkhatte pen tungman tawh kibawl hi. Pasian in tua inn sunga om beel khempeuh pen ngun tawh kibawl banga vai thupi khempeuh a kizang ding deih hi. Ahi hang ei lampang panin Pasian maipha zonga Pasian zat theih dinga i kiluina dungzui in pawlkhat i pawlpi, Emmanuel pawlpi sungah zong thu um mi vive hi hang, piangthak mi vive hi hang ci ni. Ahi hang Pasian maipha zonga kham a kibawl dan a kizang thei ding mi pawlkhat om hi. Ngun a kibawl dan thu um mi pawlkhat om hi hang. Sing a kibawl dan thu um mi pawlkhat om hi hang. Lei a kibawl dan mi pawlkhat om hi hang. Tua pen Pasian i veka kham le ngun a hong bawl nop ahi hang, ei lampang panin sing le lei a kibawl dan a thu um mi pawlkhat om hi hang. Pasian bang ci? Pasian in ah vai thupi khempeuh ah hong zang nuam. Ahi zongin vai thupi a zat theih dingin kham dan a kibawl, ngun dan a kibawl thu um mi pawlkhat om hi ci. Pawlkhat pen sing a kibawl le lei a kibawl dan thu um mi om a, tuate pen vai nengnengte kizang ding hi ci. Vai thupite ah kham le ngun tawh kibawl beelte hi ding a, deih thupi khawng i neih khawm ciang a, tua takah an thukna thamen u khawng maw taw. Tua ciangin ah kuang keu khawng nungakte bang zin le leng thupi neih ciangin ah i pakan hoih zaw deuh, i si keu hoih zaw deuh ci bang kilui in ah, i vok an beel khawng an nek sa buai tawh kilui nei nai lo ai maw. I vok ante koi lamah kikoih ei ta, i vok an beelte. Inn nung mi muh lohna lamah vok an beelte pawl maw taw, tungman tawh kibawl lei beelte pawl inn pawl lamah kikoih in. Tua lei beelte pawl pen sabuai hoih taka vai thupi a zatna munte kilui kha lo hi. Tua man Topa in pawlkhat pen vai nengnengte kizang dingin sing le tungman tawh kibawlte zang a, vai thupi mahmah, busy hoih mahmah sung khawng a i koihte pen lei beel hi khol loin steel khawng mate, aluminium khawng a hoih tata cui ci khawng kikoih hi. Tuate Topa in zong a tanu a tapate, tanu tapa hi hang. Tuate Jesu Khazih a dia a kizang thei ding galkapte vive i hih hang, vai thupi ah kham le ngun dan a kibawl teng zang ding a, vai nengnengte ah sing le lei tawh kibawlte zang hi ci mawk ahih teh, tunin Topa kei tungman tawh kibawl sang kham le ngun tawh kibawl thu um mi ut ing i cih ciat a, i nuntakna i kipuah phat a, makai khat hihna pen a man nei taka i sek ding Topa in deih hi. Halleluiah. Pasian in ama hun lai, thukhunpi hun lai le thukhun thak hun lai in ah mi pen Paul dan a a mat kumpi ding kisam lua Israelte Saul pia, tua ciang David pia, tuate gupkhiatna thu a gen ding a, a pil mahmah, a gilo mahmah, a hiamgam mahmah Paul khuavak Kha Siangtho tawh kap tuksak in ama nasem ding zangin, tua banga mi citakte mah Topa in Ama dinga zat takteh muibun in pawlpi tampi phutin thu um mi tampi kibehlap hi. Tua manin i vekin ah Khristian galkap i hi a, eite Jesu Khazih adingin makai ciat hi hang. Pawlkhatte inn sungah ma pang kha ding hi hang. Pawlkhatte i community ma pang kha ding hi hang. Pawlkhatte i pawlpi sungah ma pang kha ding hi hang. Pawlkhatte mun tuamtuam kizang kha ding hi hang. I vekin ah i ngah ding thaman Topan omsak ciat hi. Pasian nasepna a neu ci om lo. Aina, tua i sa thei uh hia? Pasian na a neu ci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suanga na sep leh kham lukhu na ngah ding hi. A ban zong a thu hoih peuhmah. Nopna dahna, lungkhamna, haksatna hong tung ta leh zong Topa ding na i sepna ei a ding. Hih pen neu lua e, thupi kei e ci om lo. Hiah mun phiat pa ding zong thaman lianpi om ding hi. Amen. Tua manin ah Pasian tanu tapa hihna lungkim ni. Hong kisehna mun, hong kikoihna munah lungkim in sem leng. Vai tampi a mawhpuakna nei a na hoih i sep loh sang, vai khat a citak takah a semnu a sempa in ah thaman hoih ngah zaw ding hi mawk hi. Amen. Khai le, yau lai a pai ni, khatna as a leader, makai khat. Tu nong gen vano, a zawnin gen dih ni. Tua hi leh makai i cih a bangci dan mite ahi a cih, hiah patuanga kipan. Ei zawnin ah na dangten zong na ngaihsun vo. Makai i cih a kua dante hi ding ahi a cih na ngaihsun nang gen sin vo le. Phot in ah. Thu a mute, thupi lua. Thu mute pen makai, visionary. Thu mute pen, thu mukholte pen makai hoih khat hi. Khial, a khial mahmah om lo na gen khempeuh man hi. Zawn nihnate. A semkhia ngamte. Sem ngam. A kipankhia ngamte. A kipankhia ngamte. A kipankhia ngam, a semkhia ngamte. Risk. Kipan ngam, sem ngam. Ma. Gual thumnate makai i cih a kua dante hi dingin na tel vua le. Ken a le bai. Makai hoih cih pen nungzui hoih khat lo mi. Nungzui hoih a suakte pen makai hoih hi thei hi. I Zogam ah leadership seminar tam, discipleship seminar tawm. Aina, tua zia hi tak zong discipleship seminar pen kisam mahmah ding hi cih. Hiah, i tanu hong gen, na min bang hi zaw ka le boy? Sian Boih. Sian Boih thu gen man lua. Nungzui hoih i suah zong a thupi mahmah hi. Nungzui hoih a suak photang makaihte makaihna nuam in maw. Nungzui sem nai lo pi a boss dinmun ang tute thuak hak peuh mai ve. A committee pihte zong bangmah appreciation, pahtawi nang pia lo, pahtawi nang pia lo, a meng vive hi na bangmah thuneihna lang pia lo, khentatna zong neisak thei lo, sawl bekang sawl maw taw. Tuate pawl pen nungzui suak ngei nai lo ahih cianga haksa ve tuate pawl i nung i zuih pen maw. Tua ciang disciple, servanthood, sila lungsim, nungzui hoih lungsim a pua mite pen makai hoih a suak thei hi. Tua ciang servanthood leadership zong tuni i sin man le sin ding. Sila lungsim tawh a makaih a a lawhcingte in bangci bang na sem hiam cih servanthood leadership, discipleship leadership ci ding maw. Tua gen ni. Ei, ya, gual khat, gual nih, gual thum. Gual thumnate i gen na pom lai hia? Lawm, na min mang vel ngo. Thawn, nang khat, a hoih mahmah khat hong gen sin aw le lawm. Makai hoih i cihte koi ci dante? A kipiakhiate, commitment, dedicated, a kipiakhiate maw. Pasian a dinga a ki-ap zote, a hi. Tua Minister Fellowship International, USA Portland a makaipi pan bang gen hiam cih leh, makai hoih i cihte pen amau le amau makai a zong amah kitel lo napi in min makai a mu hi ci. Tua bang mite bang ci hiam cih leh, mi kitangsapna pen kucu sona maw taw, ama nasep ding nusiah lianga mi nasepna a haksatna a va huhhuh zo mite pen amah makai a kiseh lo hang min makai a mu khin hi ci. Tua hi manin makai hoih i cihte pen mi a dinga limtaka a kipiakhia zote hi. Thupi lua. Kong gen sawm teng a banban hong gen mawk uh cin thupi lua hi mai. A banah hiah gual khat, gual nih, gual thum, gual lina. Kiniamkhiatna zong galvan hoih mahmah hi mataw. Kiniamkhiat kei leng, kiniamkhiat zo kei leng mi tawh kilem lo mataw. Mi tawh kitawng thei. Kiniamkhiatna ne lungduaina. Lungduaina nei lehang i sep i bawl ding khat peuh sepzawhna thang pia hi. Tuaite kiniamkhiatna, humbleness. A banah tangval gual. Tangval gual ei pawl. Makai hoih i cihte pen a kua ti dan ei ta? Makai hoih a pantah, amah sanga hoih zaw a pantah zote. Gawm ni, tua zong hoih peng mai a ban. Ai diam na. A mi mui tho mi pantahte, hoih na, mi pantahte. Midangte limtaka a pantah zote, train up, midangte limtaka a pantah theite makai hoih hi. Tua ciang huah, Cingte gual. Huah taka a nunung pen pu zong. Koi makai hoih i cihte pen no telna khat hong gen lai di vo le. Bang e? Deihsakna. Thupha kideihsakna maw. Hih pen deihsakna. Mite deihsakna. Thupha pawlpi khan nadingin note khat le khat thupha na kideihsak un. Amaute khat le khat thupha kideihsak ahih manin pawlpi khangto hi ci. Jerusalem pawlpite thupha khat le khat kihaza thapai uh hi lo. Hi na, thupha khat le khat kideihsakin, hih bang na hoih khat a neih le nang zong tua sem uh, tua sem uh, tua bang mei cia thupha khat le khat kideihsak. Khat in gualzawhna a ngah le lungdampih kipahtawi thei. Tua bang a omna munah mite nuamsa ahih manin makai hoih cihte pen mite thupha deihsak a, mite a lamto nuam mite hi. Bangzah ngai le guai, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, sagih nga ngei. Lungdam hang ei. Makai hoih i cihte pen muhkholhna a nei mite hi. A sem ngam mite hi. Kiniamkhiat takin na a sem theite hi. A ki-ap zote hi. Hiah kiniamkhiatna lungsim tawh thuak zawhatna nei zote hi. Mite a pantah theite hi. Mite thupha a deihsak mite hi. Tu laitaka leitungah Global Leadership Summit sung khawngah makaite in ah definition a piak uh pen, makai hoih i cih pen midangte thuhoih thupha sem dinga a thuzawhte hi, ci. Influence. Midangte na hoih na pha sem dinga a thuzawh zo a, a tawsawn zo a, a satsuah zote pen. Tuate makai hoih cihte pen amah nung a zui ding mi tampi, ama nuntakna mi tampi in a copy theite pen makai hoih hi, ci. Tua ahih cianga ama nuntakna mi tampi in a copy, ama style a etteh mi a tam a, tuate mi tampi tak ama i vei le ama i sepnop a semsak zote pen influence kici in ah, mi a hoih lama thuzawhte makai hoih hi, ci. Lungdam hang ei, makai tawh kisai tua teng. Tua ahih teh pa i hihna tawh, nu i hihna tawh, tanu tapa hihna tawh pawlpi sungah hong kipia vaipuak nei makai khempeuh, siate a kuamah peuh, Topa dingin i pawlpi ah, Emmanuel pawlpi ah dingin i vekin makai panmun a tuamtuam ciatah a la hi hang. A khut, a khe, a mit, a bil, mataw, a pumpite hi hang. I sepna ciatah Topa in thaman hong koihsak hi. Halleluiah. Amen. A gamla mission na sep ding zong Pasian hong sawlna hi. A nai-a mission na sep ding Pasian hong sawlna hi. I innkuan sungah zong home mission na sep ding Pasian hong sawlna hi. Tua ahih cianga hih Israel mite a makaih dingin hih naupangno pen mi manpha ahih manin limtak na kemin, cia Faro kumpipa le Faro kumpipa tanu in kua vaikhak hiam cih leh, Mosi a kem ding mi a etteh a interview bawl takteh a nu ahih lam thei lo ahi ve, a kem dinga a cial nu. Ahi hang a awsuah, a mithah le a kepnop dan ahih ciang, Hih nu in hih naupang kem leh khuasuah pen ding hi ci-in a nu mah, nang pen na tanu, na tapa ahih man kem o ci zenzen lo. Pasian in a pualam zong thei, a sungtawng nuntakna zong thei ciang, hih naupang no a kem dingin nang kifit pen ci ei ci-in a nu mah kemsak hi. Hih naupang limtak na kem in, na sep thaman kong pia ding hi, ci mawk hi. Halleluiah. Tuni-in i tate zong Topa'n limtak kem a, mipil misiam, gupkhiatna sang Pasian tanu tapa dia i pattah zawh leh, mundang a missionary i kuan man kei zongin, maw taw, Topa'n i tate mihoih mipha i suah nak leh i thaman ding vantung a lian lua hi mai. Leitung a i gam lian pen i tanu i tapate hi. Missionary i kuan man kei a, i va diang man kei zong thanem kei un. Topa'n hong kepsak tanu tapate mihoih mipha suah un. Na thaman uh vantung a om ding hi. Amen. Tua manin ah makai i hihna ciat ah i sep ding khop om a, i thaman ding zong Topa'n koih khol hi. Tua manin ah makai hoih i cih in ah, hih teng na gen khempeuh uh a zangkhawm thei, a hoih lam a mite a thu zawh, mite in zong ama i living style pen, lifestyle pen a na copy theihte, midangte a dingin na sem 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 a, amah a kitel lo hang mite in hih pa hoih ei a cihte pen makai hoih na hi mawk hi. Ei a ding bek nungta lo a, midangte a ding nungta dingin ah Topa'n thu hong hilh a, Topa Jesu i living standard le ama leadership style hi leh, Mark a lian 19, Marku a lian 10, a neu 45 bang ci? Mite in ah a nasem dingin mite cial hi ta mah ta leh, kei kong paina pen midangte na a semsak a sawl ding pai ka hi a, kei mahmah mite na a sem ding pai ka hi hi, ci. To serve others. Midangte na keima kure a sem ding pai ka hi. Tua manin ah i makaihna vaipuak tampi hong kipiakna pen midangte na hoih, midangte tungah na hoih na pha sem dia Topa'n vaipuak hong piakna hi a, i boss sep nading hi lo a, maw taw, servanthood tawh i nasep nading a Topa i khekhap i zuih ding pen Jesu deih hi. Kei pen midangte na a semsak a sawl ziahziah ding hong pai ka hi kei a, tua nasep ding pen keima kure a sem ding hong pai ka hi. Hih mihing tapa pen midangte na a semsak ding hong pai hi loin, midangte na a sem dingin ah amah le amah hong pai hi, a cih pen Jesu i leadership style hi. Tua ahih manin i nuntakna ah a sawlsawl hih sang ei man sem lehang i thaman ding hi. Tuate na hoih sepna kituh ciat ding hi hang. Halleluiah. I pawlpi nasepna na hoih sep ding kituh ding hi hang. I piakkhiatna kituh ding hi hang. I neih mana piak ding hi lo. Topa nei ta kei leng kei nang a, sawm a khat nangmah a hi, ci-a i piak ding hi mawk hi. Halleluiah. Topa tukum sum 30,000, 50,000 deih ung i cih sang, 50 thalawh nuam i hih leh, Topa kei nang a hi, ka neihsa teng nangmah a hi. Tuate sawm a khat nang a ahih manin, 50,000 hong pia in cih sang, 50,000 i sawm a khat bangzah hi ta? 5,000. Topa tukum sawm a khat 5,000 nang a ding khia nuam ung ci-in thu ngen lehang, maw taw, a gia tua dan laih lehang, Topa ding masak in ah hi lehang, a 45 pen Topa in cidam takin hong zeksak ding a, car hoih, mawtaw hoih, inn mun hoih, maw taw, nasep hoih hong ngahsak ding hi. Halleluiah. Adelaide ka pai leh inn mun thak kihawm in ah, centering ngahte nangawnin inn mun lei zo a, inn a lei zawh nading a policy khat om hi tuak ve aw. Gen ngeingai ve uh. Gentehna-in tua khawng a lunglut na om vua leh bel makaite in hong gen peuhmah in cin maw. Kei muh pak kong gen hi. Tua ahih ciangin Topa aw, 50,000 ding ci-a ei zat ding huaiham taka i ngen sang, nang a ding 5,000, ningkum ka sawm a khat uh 4,500 pha, maikum 5,000 hong khia zosak in ci-in thu ngen lehang. Amen. Topa in hih pa hih nu i thunget dan bel kei a ding masak mawk ahih teh ka piak loh phamawh hi ci-a lungsim sukha thungetna hi. Halleluiah. Tua ciang ko zong bangmah ka neih luang, Topa a beisa kumin teng khat teng nih khia ung, tukum pen hih zah ka khia zawh nading un ah ka lampi ding honsak in, na thupha hong zeksak in ci-a ko thu a ngen den e. Tua ciangin Topa a ding masak leng aman ei a ding pen hong vaihawmsak ding. Topa ding i buaina zahzah in amah ei zing vai hong buai ding hi. Halleluiah. Topa ding kipiakna zahzah in Topa in hong zang ding hi. Lungdam i kohna zahzah in Topa in i lungdam koh ding hong phulsak kik ding hi. Lungkham bekbek i ko a i thumthum leh i thum nading tam semsem ding a, a thuphate kisim thei nawn lo a, gualengpa, ai na, a thum thaphaite innkuan hong kici lel dingin min hong pakta lo ding hi lai. Mataw. Tua hi cianga nasem teng zong kithei, centering na ngah zo zong kithei. A thum lo a, a pia pia om lel, thum thum a piak loh tua thuah zong om lel. Tua ciah thum thapai nuam zaw hiam, pia pia nuam zaw hiam ci pen no mimal a Topa mai-ah thu na nget uh a, piak le piak loh ding ka theih tel nang cia thu i nget zial kul ding hi. Mataw, nute, pate. Ok, lungdam ang e, makai tawh kisai tua zah hun sak ni aw. I hun hawm thawh i te mataw. Hi a man hi pan zen ai ve introduction maw. Hi teng a man hi tang, hi teng, hi teng, hi teng. Lungsim puak ze psychology a sinte ina thei ni ci cina, ka sangkah lai-a Christian psychology sin. Tuate hia university te psychology laibu zong sin. Winning Souls cih laibu atpa i, khamangthangte i mat nadingin a lungsim puak ziau zong i tel kul hi cih tua a liman mahmah laibu zong ka sim kha. Ka sangkahna master ka sin lai zong personal temperament pen khuaisen za siate nong pia. Tua a man taka ko lungsim tawh kituak vua ka phiphi vua leh tua tungtawna ko lungsim puak zia kitel e. Kei hong kitel pek man Topa lungdam hi ngei. Kei lungsim puak zia min tel henla, ka zi lungsim puak zia zong kitel leng, tel leng, kitel mahmah peuh leng ka kitel khelhna duh tawm ding hi cih pen teng hansang lasak hi. Tua hi teh pulpit ah a sermon ah i gen le hang tentan ah mihing lungsim puak zia zong i kitheih kul hi. Tua pen i nupa kal nopsak nading hi. Halleluiah. I nu i pate kum tampi na kingai uh a kitel mahmah khit ciang kiteng uh ahih manin kitel siam mahmah pah uh hi. Ei khangnote kitel tum teng lo a mataw, kiteng ih cianga i kileplepna kibuai pek mai na, a kilemkhial bang honpi khat om thei lai mataw. Tua ih cianga kiten baih kikhen baih dinmunah tulai khangthakte kiom ta hi. Tua mana kitel mahmah peuh leng kitel khelh nang tawm hi. Kitel mel kei leng kitel khelh nang tam hi. Aina, hale, kitel mahmah peuh leng kitel khelh nang tawm hi. Kitel mel kei lehang kitel khelh nang tam hi. Tua man tua i subject ding pen kitel mahmah lehang i kitel khelh nang tawm hi. I nupa in kitel mahmah lehang i kitel khelh nading hong tawm mahmah ding hi cih tua gen nuam ang. Hi takah makaite lungsim puak zia pen nam li in kikhen hi ci. Mi pawlkhat pen tupna ngimna bulphuh a a kalsuan nuam om hi. Tua pen pawlpi sung bek hi lo, i mimal personal temperament, mimal khat i lungsim puak zia. Mi pawlkhat pen tupna ngimna kician nei in tua mitsuan a kalsuan ngeungeu, tua zawh mateng a dangte sawk ni a nuasia lo a, goal oriented, tupna kician nei a kalsuan nuam mi pawlkhat om hi. Tua bang mite pen a kam tawmin a sep tam hi. A lung zong tom thei manin kam zong khum pha mel lo hi. Tua bang mite lungsim puak zia maw. A lungsim zong tom thei in kam zong khum khol lo hi. A lungsim siang napi in a kam a pen a lungsim sian zah a, a ngimna a taina zah a, a kam in pulak siam lo hi. Tuate in pen midangte telsiam bang napi in a hiang tua zah pen telsiam khol lo a, a tup a ngimna bek masuan a kalsuan hi. A zi a tate in ah amau deihna pulak le zong a san zawh om a, a san zawh loh om a, ama tupna tangtun mateng a kalsuan tinten, tupna hau lo. Khat nei, tua lim kei le khat, tupna kician specific goal khat le nih nei a, tua tawh a kalsuan nuam mi pawlkhat om hi. Tuate pen kam cidam khol lo a, zong lungtom thei mai a, a hiang a kipia tavuan a letkhat nak le a zawh mateng a sem tintente hi. Tuate pen gualzo thei a, zong lawhcing thei hi. Amen. Amen. Tua pen ka pasal hi bang dan hi, ka zi hi bang dan hi cih zong i kitel nading a measurement kiteh nading khat hi. Makai pawlkhat pen A hoihna kong gen le a siatna kong, a thanemna le a thahatna om tuak hi. A thahatna pen a tupna a tangtun mateng sem get guta, na le muh cih pen zang siam lo hi. Mataw, tua tupna kician tawh kalsuan makaite in. A nihnate pen, hih pen goal oriented mite kici hi. A nihna pen people oriented kici inah. Hih people oriented te inah tua tupna khawng kician khawng neih a, sep zawh loh dingpi upnate tua zahpi a kalsuan tentan kul kei. Ei teng lungkim nadingin thu gen thei peuh leng, mataw, lungkim peuh leu a lem hi lele cia, mipi lungdam nading, lungkim nading a bulphuhte hi zaw dek hi ci. People oriented cihte pen mipi lungkim photphot leh thudang le dang teng hoih nanteh cia, mipi lungkim ding a bulphuh mahmahte hi. Hihte pen amau zong si zung zong siam, kampau zong siam, kam zong zol, thugen zong siam, mite zong huai thei. A man gen le zong mite thalawpsak, a man phalo a gen khak le zong mite in um veve thei. Kam cidam muaih cia thugen siam ahih cianga min tel nop le min zak nopsa. Tua ahih cianga tua bang mite om inah mipite lungkim ding thupi e cih tawh, amau mi a makaih theite hi uh hi ci. Amau thahatna pen mi phat thei, pahtawi thei, lungdamsak thei. A thanemna uh pen bang ci? Tua Paul uh tawh kilehbulh lian ci ziau ni. Mipi lungdam peuh leh man lele ci leh inah tupna kician ci zong gimsak lele. Tua i zawh loh ding phat thasan kenkan zong thupi kei ci, mi lungdamsak thei. Ciang mi zong lah mangilh baih thei. Mataw, tuate a ciam zong a pel baih thei. Tuate lunglut hau, tup hau in, a hianga a kizo mel om khol lo a, idea bang nei sim zo zen a kizo mel om lo a kiping pei thei hi na. Mi tungah kingan, mi a lungdam kei mah lungdam lo. Mite in tua ci ni a cih lah hoih maw hoih lo maw khen lo, mipi tungah kinga lote hi ci. Mipi a sizung theite, mipi tha pia theite hi ci. Tua ciang pawlkhat pen rule oriented ci inah, thukhun in tua ci hi, bylaw in tua ci hi, i mattan in tua ci hi, tua ci sep ding hi hang cia, thunung tel mahmah, thu agenda koih dinga thu a khentat ding le zong zi siah zui zo ding maw, zui zo lo ding. Khat le nih mai-etna tawh khentat pak hi lo ding. Aina, sialpi lam pai dana thukhun en ding inah, sepkhelh loh nadinga nunglam zong hei siam, mailam zong mitsuan siam a, upadi, thukhun, i meeting matana bang ci, i beisa i nasepna bang ci, mataw, tua dan khinkhai kawma nasemte hi ci. A linate pen bangte hiam cihleh, a phoih a si, nasep khat peuhpeuh a phoih a si tawh sep ding lunggulh hi. Ama taku kawngsan tawh nasep sanga, khat i hamphat nading tawh nasep a buaibuai sang, mipi lungdam nadinga nasem nuam mite hi ci. Hih pen a kilehbulh inah, pawlkhat in ama mimal a ai peng a ding theina semsem, pawlkhat in mipi a ding semsem. Mimal a dinga na semsemte in pen a phoih a si sungah na sem thei lo, tha zong san thei lo. Tua ahih cianga mimal hamphat nading bek tawh, thu le la khat, thu hoih khat, la hoih khat za leng, ama mimal hamphat nading bek tawh mitsuana a kalsuan theite ama. Hih pen i khuabup, i pawlpi bup a ding hoih ve aw cia, mipi tangpi tangta dinga lungsim tangzai taka na sema semkhawm ding, khansa khuan zong i veka nekhawm ding cih lungtang a neite organization spirit kici. Hih bang dan inah mi lungsim puakzia nam li in kikhen hi ci. Tua ahih manin hih takah hih dante pawl pen kuate tawh kibang hiam cih Lai Siangtho ah Paulu te pawl tawh kibang hi ci. Hih pen Peter te pawl tawh kibang hi ci. Hih pen Moses te pawl dana upadi thukhun ena kalsuan nuamte hi ci. Hihte pawl pen organization a ding, tangpi tangta dinga sem ngam si ngam a nasem nuamte hi a, Nehemiah te pawl, Abraham te pawl hi spirit pua hi ci ve. Kei Paulu dana tupna kician bek tawh kalsuan tiuteu nuam ka hiam? Mipi lungdamsak a kalsuan nuam ka hiam? Upadi simin sikan le i mattante ina, ningkum makaite ina sep a tuam, tukum makai thakte a sep a tuam, Maw taw. Ei makaih sung hi peuh leh sem ni zong khansa khuan ei tam sung hong tung pah hen cihte pawl pen, pawlkhat i lungsim. Pawlkhat ten ei tam ei ngah man kilungzi siah i pawlpi, FYC organization cidam ni na sem ni ci. Tutung Adelaide ah ZSSA makaite hong paina meeting tu ve. Bangbang hileh Australia Zomi 2000 tang om ta. Pawlkhatte a pawlpi a tazi na ziam le a kiuap dinga a lut nai lo pawlkhat om. Ahi hang a tamzaw mi 2000 khawng Zomite hih nazi kipawlna lut, membership mi khat pek nga tak hi ding. Tua membership fee pen January kha sunga i veka khia khin ding. Pawlpi min tawh lutte hong pawlpi in khiatsak ding, amau kidam piak ding ci ahi zong. Tua pen January kha a lutte pen 2020 sung na ziam le tua January kha sungah a lut teng lian khansa khuan kipia ding. Tua lo a a nu a pa a sih kuan ni ang lut tawm cih khawng omsak lo ding. A sih khit ciang ei a si pak ding nawn khang ei ci a tawp cih khawng zong deih tuan lo. January kha sunga member a la teng lian, pek nga a khia teng lian in ah 2020 sung a mah khan nazi i tuah kha leh tua January kha sungah a pia teng lian khansa khuan nei ding hi cih khen ta tu ve. Zong kician peuhmah in Australia gam sunga om i mi teng a dinga deihsakna tak tawh ti a tampi bei ang pai-a i nu i pa teng kikum khawm in a hoihsa. Ken bel khat, suankhiat khat nei lai leu cin hoihsa pong meng aw leng la ka hiang gen ning cin. Gentehna in Malaysia pan Delhi pan February kha March kha khawng hong tung dihdih le tua kum pen amau hong cunguan thei lo deih teh. Tua January kha in June kha ciang huam hen la, July kha sung pen membership fee khat vei lut khuan pia kik lai mai ve vua. I zite i tate khawng zong hong tung ding om leh ei huam ah i zite a huam loh ding zong hong lem het lo ding ahih teh. Tua khat committee tung la na ngaihsun ve vua. Ci mawkmawk kai ve ka deihsak mana maw. I gen nopna in bang hiam cih leh tua committee teng a kum a kum a kilaih to ahih cianga a rule pen a picing zaw, a huam zaw, a citlit zaw dinga kideih. Ei society organization khat peuh ah member tam semsem le committee te a chengpih nasep nai lo ciang van gik semsem e. Tua ciang committee in ah January kha sungah ang pia teng a cung huan hen ci pen ang muhdahna zong hi lo, ang deidanna zong hi lo. Amau ci en mang pah dingin amau committee te zong khasum sang zong hi zenzen lo ahih cianga maw taw. Amau nasepna zong a vaveng baih ding deihna hi bilbel in teh cih ken ngaihsun kai ve. Kong Kawl khawngah tua Global Leadership Summit ah committee a kei chairman. Conference ka bawl ding uh ciangah pawlpi khempeuh gaipawng sung huama pheihsa hawm ding ci leng ka kipawlpih uh khenkhatte pen a pawlpi uh neu lua ahih cianga a mi theih uh tawm lua. A tua mi khempeuh huamsak nung sam ding ci leng a ko a chairman teng mah, a secretary ei mi teng mah kipum buai inah ka kipawlpih uh namdang le paudangte pen ong amau pawlpite tawm lua ahih ciang mi tam kiphian zo lo ve. Tua ciangah hih pen mi tampi huap dinga i sep pen a kei mahmah ka gimna ka tawlna thaman khasum cil a kisang hi sam lo, part time ci zong hi sam lo. Petrol man ding ong kisik le bek ong kisik hi un hun tampi bei inah khat veve. Hih volunteer nasepna khenkhat pen citlit mai le tawldam huai lo ding hiam cih pen kei hong khansa ngei kaih sia. Tutung a nasepna pen se lo inah i hunbit nasepna le lo a Perth pan le Brisbane kikal teng kimukhawm uh ahih cianga amau zong a hoih pen dia gel uh hi ci ngaihsun in. Ahi zongin July kha teh membership fee khat vei January hong lap lo teng July kha inah pia kik mai leng hoih lo diam aw. Tua tegel a hong lut man teng pen a huam hileh cia. A cian pia inah tua bel amau mailamah amau kikup ding maw. Tua cian hi. Tua cianga i nasepna munah tua dana time to time a policy kilaih a, ei hunin tua cin, ei hunin tua cin hi ci omte hang. Zi sia bangci sep ding cia rule saupi a kimang ding mukhola nasem upadi bulphuh a makai nuam pawlkhat om hi. Tua ciang mimal i khansa khuan ding sak, i minam i khansa khuan ding lunggulh a minam kusa a nasem nuam, minam kusa a thupha bawl nuam mi pawlkhat kiam. Kei mimal hamphat nading hi peuh leh hun ei a ci mah banga minam a dingah a khual tantan mi pawlkhat lungsim tanza om hi. Tua mana hih teng sung i tak ciangin ah tupna kician nei a kalsuan nam ka hiam, ai kei leh Tu kal senpi peuh leng, tuni senpi peuh leng cih dana maw taw, khat le khat i kipi le nak le hun ei cih dana, zi si zong khualkhual lo a, Luseite pau le a tlacop ci veu na, tu sung teng a ding i senpi nak le hun le lo hiam cia, mipi i lungkimna a lu laih a, nga khansa ciah nei zong kiom. Hih banga upadi mu a, i khentat ta sate mu a kalsuan nuam pawlkhat om. Minam a ding, a lom a ding nasepna ah a kipia khin nuam a, hih lang lungsim picing a nei zong kiom. Tua ahih manin hih takate pen kamtawm, hih takate pen kamtam, hih takate kamtawm, hih takate kamtam. Tua hi na hih takah, hih tegel a kamtawm, hih tegel a kamtam deuh. Hih Paul le Moses te pawl pen thukhun le tupna kician tawh a kalsuan nuam nute pate hi thei. Peter le Abraham te pawl pen mipi bulphuh deuh le mipi phattuam nadinga a gelte hi uh a, amau vang sia tuan lo hi. Tua manin ka lawmnu pen a kamtawm nam hiam, a kamtam nam hiam, a gamlum nuam nam hiam, a gamdai nuam nam hiam? Maw taw. Ka pasal zong a gamlum nam maw, a gamdai nam maw? Tua pen i kitel ding thupi mahmah hi. Hih a gamdai namte pen, hih a gamdai namte pen tua zahpi a uang phat zong kul lo, phat ta kei le amau lungkimkim lo. Amau kiam in na sem in, amau kiam nangawn a ngaihsutna tawh nuinui thei lel e. Lungkim lo. Computer khong khawng in a design suah in a lunggulh dan a design thuat thei cia, lungkim lua lungdam in nui hi lel e. Ama mimal nasep tawh lungkim mahmah lel. Tua ciah hih a tupna ngimna pen gelgel na step by step a gelgel in tua pen a lungkim lua, mi kiang gen ding kal ngak lah thasan. Tua cianga upadi khawng suah in a pawlpi kalsuan zia ding khawng ngaihsunsun gelgel in a tua pen lungkim lua, a gen ding kal zong ngak lah. Zong gen le sep ngam a thuah pahte hi. A hoih nau tua, a hiang a hoih loh nau pen kam cidam lo. Maw taw, tua lungtom thei. Tua pen i pasalte tua dan hi long i kidop siam kul e maw. Phat luat kul khol lo amau lungkim thei. I sep ding bangbang i sepna le amau lungkim thei lo. Tua ciang hiah Peter le Abraham namte pawl pen mipi tawh kithuah nam hi na, pahtawi siam leng hat semsem. Maw taw, pahtawi kei leng zong thanem suk pah thei. Hi na. Tua hi na, i nupa kala zong a kamtam nam, a kamtawm nam, a gamlum a ut nam, a gamlum khol lo a ut nam kiom thei manin, hih kikalah a lungtom nam le a lungduai nam, maw taw. Phatphat a ut nam le phat ta kei leng a senpipi lel kiom ahih manin, tuni-in ah ka pasal a gamlum nam hiam, a gamdai nam hiam, Paul nam hiam, Peter nam hiam, tua kitel siam lehang kitel khelh nang tawm ding hi cih tua. Tuni i leadership style ah maw taw, i siate, hih pen a gamlum nam hi, hih pen a gamdai nam hi, hih pen Paul nam, hih pen Peter nam hi, maw taw. Hih pen upadi dan ciang dungzui-a i sepna sate na titi ciacia kalsuan nuam mi hi, hih pen Mosi nam hi, hih pen bangbang hileh ei khat kia i vaihawmna hi lo a, committee mah tu-in a khentat tangtang leng hoih dih ve aw cia, Abraham dan, Nehemiah te pawl dan a mi huai a mi tawh sepkhop a ut nam kiom hi. Tua manin ah kei bang hih ka kithesi cianga mi khat in a vek a hih quality teng a pua hi tuan lo in ah, kei bang ka kisit tak cianga hih Paul nam pen 35 khawng percent a om kai ve. Tua cianga hih takah Moses nam pen 30 khawng a om ai ve. Hih Peter nam pen kam cidam lo kaih ciang hih khawng a 20 bang om cih bang maw taw. Abraham a 25 om cih bang. Percent a koi ah tam pen i hi hiam? I tam pen na lam kithei siam a, Peter zuh nam hi leh i pahtawi, a uang a i kipahtawi kha phial zong heh lo ding ahi ve. Paul nam ahih leh a uangin pahtawi leng peuh na mawk heh thei in maw taw. Tua zahpi a ki-eng ko kul kipiang ci thei maw? A hiang Peter nam hih nak leh bangci ni phat zong na le thei e. Tua manin ah i nupa kal nuntakna i temporary lungsim puak zia pen lungtom nam, lungsau nam, gamlum a ut nam, gamdaih a ut nam, kam cidam le kam cidam lo kiom thei mah in ah, ka pasal pen Paul nam ahih teh a uang a val zong pahtawi kul kei e maw taw. Ka lawmnu pen Peter nam ahih teh phatphat a miauh miauh ding nam hi e cih bang dan a i kitel siam ding thupi. Amen. Tua leh Pa Tuang, nang koi lam na tam pen tam? Paul lam a tam pen dei a, Peter lam khawng tam pen, Moses lam a tam pen dei a? Kikim gual dih lamen maw. Sang nei na. Nang koi lam a om ding na kilamen a tam pen percent in ah. A nih a kigawm ding maw. La gam lum zel ding, la gam dai zel ding. Tupna kician la nei ding, thapiak la siam lai ding maw. Tua a hoih hi ei. Hiah, hih dan kiena bangbang hileh a veka, mi kim in a veka kinei. Koi lamah a ta ciat nei pen hiam cih tua i kitel nading hi. Ahi na. Tua kei kong gente mang kei, Paul le Moses lamah percent a tam om zaw deuh. Peter le Abraham lamah tawm kha, tawm deuh. A hiang a veka mi khat in i neih loh phamawh hi cih maw taw. Tuate ka pasal gamlum nam. Thukhun a kei tupna kician nei nam. Kei pen tupna kician kul kei a hun zo ya ci ni ya i senpi ding thupi. Ci bang dan nam. A i kalsuanna i telsiam ding thupi. Tuate Paul bangin a tupna kician, a tawpna Paul bangin a tupna kician nei ni. Amen. Peter bangin a mite thapiak siam ni. Amen. Moses bangin a thunung thuma zong a telsa in a kalsuan ni. Amen. Abraham mah bangin a innkuan thupha ding, i minam thupha ding zong a sem zo, a bawl zo. Mite zong a thapi siam hi dingin a Topan makai khat i hih nang deih hi. Telsiam, zangsiam lehang ei zong makai hoih i suah siamsiam nading hi. A vekin a hoih lamin a zangsiam in Topan thupha hong pia ta hen. Dot nupam dia. Sianu na gen ve na phawm hia, idea khawng na pau deuh hia? Koi nu le pate hia na gen ve na phawm hia? Na thangahna le na thangah mel lohna khawm hia? Tuaite kitel peuh leng, i thulu bai hi, kitel peuh leng, kitel khelh nang tawm hi. I kitel mel loh ciangin kitel khelh nang tam hi. Tuaite i lawm, ka lawmnu hi bang ai mawk vele, ka lawmpa hi lam a tam deuh ai vele. Hici support ni ngei ci i kitel siamsiam nading deihna hi. Lungdam hang ei le. Tun, a nihna perils of leadership. Kua le lang ciang ni ven maw? Makai khat i hih manin, i sep laitak ahi zongin tu nung ciang lutangah pa dinmun, nu dinmunah i om ciangin zong i nupa kalah hong kitelkhialsak thei thu om e. Tuate i committee sungah zong kitelkhialsak thei om e. I pawlpi sungah hong kitelkhialsak thei om e. Tua ahih manin, teamwork a hoih semsem nadingin ah, ahih kei leh ei mimal i makaihna ah i theih loh kalah hong tuksiasak thei thu pawlkhat om ahih manin tuate tawmkha gen ding hi hang. A nihna bang hiam cih leh i makaihna ah zetna lianpi i phutkhak theih ding pen kiphatsakna. P4 ci ni in ah, khatna kiphatsakna, kiletsakna. I theih loh kalin hong lut thei hi. Kiphatsakna, kiletsakna. Pride. Tua kimuak phatsak, kimuak letsak hi lo. Aina, kei drum tum siam lua ing, kei om kei leng drum tum ding om kenteh cih bang dana, maw taw, kisiamsakna le, maw taw, i nungthuap ding pattah nop lo a, ei bek ahi den kei lungtang i neih nopna. Aina, guitar tum a zong, praise and worship a zong, maw taw, a kei i piakkhiatna a zong. Tua Global Leadership Summit ah makai khat ahi Bill Hybels a founder pa in ah, tu nung tawlnga ta in ah, tua pan bang gen hiam cih leh, makaite i tuksiat theihna pen overconfidence i neihna hang zong hi ci ve. Overconfidence cih ciang ah ei kimuang lua. Kimuang lua i ciang, i kimuan luatna pan a zetna hong lut in ah kituksiat thei hi. Kikhial thei hi. Kei sanga siam zaw om kenteh, kei sanga hih thei zaw om kenteh cih dan a, ei bek kimuang a, i naseppih mite muanmawh a, ei bek a siam kisak, ei bek a sem thei kisakna, ei bek talent nei kisakna in, i makaihna ah mite i theih loh kala thanemsak, i nungah a siam ding mi pattah mel lo in ah, mawngkung dan a ei bek lian den kei nuam. Sorry. Mawngkung dan a ei bek lian den kei in ah i nungthuap ding pattah lo. Tua dan a spiritual pride, ahih kei leh kivakna tuamtuam, i talent-te, i gift-te kiphatsakpih ciang, tua takah kituksia thei hi, i min zong sia thei hi ci. Tua manin Topa, hih nong piak pianpih talent, ahih kei leh letsongte na minthan nading hong zang siamsak in, ci-a kiniamkhiatna tawh i zat leh sawtpi Topa in hong zang ding a. Amen. I pawlpi in zong zang nuam semsem ding a. Amen. Tua kisak theihpih a i om loh khawng ding, hi theihna piang ki-om lo sak theihna, kizetna, ahih kei leh a dangte nawngkaisak nopna lungtang hoih in Topa in hong deih lo thei menah. Topa hi ka pil ka siamna, ka hatna, ka vaihawm siamna, ka thugen siamna, ka lasak siamna, ka hih siamnate, mataw, na minthan nading zang kum tampi hong zangsak in. I cih kei leh Saul kumpi a kiphatsakte a tam bei ma a kumpi ding khat Pasian a teelkhol mawk e. A side pen hoih mahmah, B side te kiliansak lo ta. Ahih cianga Pasian in nang na hun cing ta hi cia David kumpi le sathau nilhkhol mawk. Tua ahih manin Topa in ah kum tampi mah hong zat a, kum tampi mah Topa ding i kipiak i kizat theih nadingin i hatna, i pilna, i siamnate pen kiphatsak pih lo, kiniamkhiatna tawh i zat ding, tua pen Pasian hong deih hi a, i theih loh kalin tua hi kisakna khat, over confidence, kimuan luatna, hi kisak luatna in ah i makaihna hong siasak thei hi ci. Peril cih ciangin hong siasak thei maw cihna hi. Nihna, power, thuneih nop luatna, kithuneihsak luatna in ah i makaihna min hong cimtak baih thei hi. Maw, power, vangliatna, thuneihna, deih luatna in ei i step zong hong siasak thei hi. Bang hiam cih leh a hun tung nai lopi a ei le ei kilaptoh baih nop luatna, tua zong power deih luatna ahih manin i nuntakna hong siasak, ahih kei leh lam kikhial thei. Tua mah bangin ah i let khit ciang tua power zong a kilawm a kituak a i zat khak kei a leh i nungzui ding mi tampite nuamsa lo a heu thei hi. Tutung Brisbane kong pai leh pawlpi lian mahmah khat pen hek len kekna bang muai cianga ka ngaihsut teh a hang bel pawlkhat om ding hi. A hang ken a hang thei lo ka hih cianga min hong gen hang zong kei a kuppih ding zong hi keng, a cianpih ding zong hi keng, bangbang hileh Pasian maipha zong ciat un cih hi mai. A tawpna ka thapiakna maw, Pasian tawh i kizopna man leh i makaite hong it thei ding, zahtak thei ding. Pasian tawh i kizopna man leh i kim a kang kiang hong it thei ding. A makai hi a, a laihawl hi a, a nunung pen hi zongin Pasian tawh kizop nak leh i it dingte it thei ding, i zahtak dingte zahtak thei ding, i zuih dingte zui thei ding, i sep ding i piak dingte pia thei ding. I mimal kim tungah vaiphuak om hi. Halleluiah. Innkuan nopna dingin ah i vek man vaiphuakna hi. Pate tung bek a zong kinga lo, nute tung bek a kinga lo, tate tung a zong kinga, nute tung a zong kinga, pate tung a zong kinga hi. I vek a kiniamkhiatna lungtang tawh i kalsuante innkuan nuam hi. Sia Go Khen in a kithumansak innkuante pen kuamah kilem lo hi ci. A vek uh a man kisaisak kitawngtawng hi ci. A kithumansak innkuan pen kilem ngei lo hi. A zi in tua ci teh ci, a pasal in tua ci teh, a tate in tua ci teh ci. A kiniamkhiat nuam zaw sang om lo ahih cianga a kidiksak innkuan pen kitawngtawng hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah a nihna i makaihna ah i theih loh kala ei hong tuksiasak thei thu in ah kithuneihsak luatna hi. Tua a om loh nadinga thupi hi. Gentehna la hi, a man la hi. Ei Kawlgamah pawlpi khenkhat pen siate makaite in ah sum le pai zong zong in zong nei mai in ah zong pia zo mai un ah nungzui pawlkhat khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo cih pawlpi mite in ah kizahtakin amau hang tawh kinungta ciak a thu kimangmang e. Tua ciah bahu sisanit, founder and senior pastor and boss kizang thei ve Kawlgamah maw. Ei kiangah kumpi in i vek a hong vak, a kinuai et ding zong om lo, a kitung et lo ding zong om lo. Ei tum teka nungta i cianga ei gam a pen, ei Australia gam khawngah, USA gam khawngah pen committee tawh kalsuan diamdiamna pen sawtpi kimanga pawlpi cidamna le mi tampi i sepkhop theih nading mun hi zaw ding hi cih pen kei ka zin kawikawi in ah ka muhkhiat hi mai ve aw. Tun i pawlpi bangci kalsuan cih hong thei tuan lo. Tua hi ciang committee tawh a kalsuan diamdiamte pen zong cidam in zong nuamsa in, inntek lungsim pua ciat uh in, siate in la nuamsa, upate in la nuamsa, pawlpi mite in la nuamsa. Kei founder hing, senior pastor hing, cia boss dan ah order vive tawh a meng tawh a thoh ziahziah a, ama hoihsak teng, ama kei ama deih bang, cih bang dan a, mawtaw, power bekbek tawh pawlpi a makaihte pen a sawt lo a buai thei mawk hi cih pen kei zong ka muhna na hi e. Tua hi cianga Topa in Emmanuel pawlpi hong ompih hen la, Jesu Khazih lutang hi hen la. Amen. Eite a khut a khe hi ni in ah, Topa in hong piak tavuan hawm dinga Topa in a zat makaite tungtawnin hong kipia bangbang lungkim takin semin, khat in zong kei neihsa hi ci thei tuan lo. Aina, i vekah kipawlkhawm na ahih man committee tawh nong kalsuan toh diamdiam nak bawl leh tampi i pawlpi mite hong khang semsem ding a, hong palun semsem ding hi. Topa deih nasep pen unity tawh nasepna hi. Halleluiah. Kiniamphiatna tawh mapankhopna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangbang hileh i pawlpi cidam hen la, khangto hen la, makaite, siate in zong lungdam kipak takin ah pawlpi mite tungah sila lungsim tawh, servanthood leadership tawh makaih hen la, pawlpi mite zong a thei zah in ah i makaite siate thekin Pasian maipha zong khawm ciat peuh leng Topa in i pawlpi hong lam ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i thuneihna, i vangliatna, i panmunte pen molh tumin zang kha loin, mite adingin na i sepna khuan a zin a zang siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ciang GLS makai Bill Hybels in ah, makai i cih pen mite vang i piak nading muna makai a sem hi hang ci. Maw taw, i pawlpi mite, i naseppihte pahtawina i piak nading mun, panmun a ngah nading vua, ahih kei leh it laptop nadinga panmun i lakna hi, boss sep nading mun hi lo hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah i theih loh kalin hih kithuneihsaknate, ki-innteksak luatnate hong lut khak leh, tua in eima mimal nuntakna, innkuan sungah zong, innkuan sungah zong pa pen in ah zite tate dong loin ei khentatna bek tawh i tate taisak den kei leng, a tawpna i zi in zong cimtak ding e, maw taw. I tate in zong hong zahtak ding, zong zahtak lo ding, khat veivei thu hong dong lo a, amau tum tawh vak thei ding e, sem thei ding e. Tua hi teh pa i hih hangin i zi tate tawh thu kikum leng, i zi tate in hong it semsem, hong zahtak semsem dingin amau zong thu hong dong semsem ding hi. Thu dotin nei kei in, kei lutang hing, kei thu thu i cih dot kei mawk leh, a tawpna i zi tate zong i inn nuamsa lo ding uh e, maw taw. Lungnuam taka tu khawl giak lo dinga hawte lang zatsak mai thei ding hi. Tua bang ding deih lo hih manin, pa, nu, tate kikumkhawm diamdiam a, i holim khup a, i khentat a, vai i hawm a, vaikuan pen tawmvei sung leitungah pemta bang i nuntak sungah a nuam pen ding hi mawk hi. Tua dingin ah i pawlpi zong diamdiam a i kalsuan a sate Topa in thupha hong pia inla, mailamah teamwork tawh limtakna sem zo semsem dingin zong sila lungsim, kiniamkhiatna lungsim, kideihsakna lungsim, kipahtawi siamna lungsim tawh thu nong gen dih uh lunggulh hi hang. Halleluiah. Ko Zoom ah na ka sep lai un ah, kei mission secretary kum 8 tam thum tang sem e, ZBCM Zoom ah. Ka report vuah kum cin report teh, siam lopi, cing lopi, pawlpi mite in siam ei, na hoih na pha tampi nong sem uh ci ei, nong ci uh ciah, ka cin lohsa, ka siam lohsa san ka thau nuamin, tam kik ka nasep ding uh bang lungsim lawp takin ah nasep hong kipansak hi uh teh. I hoihna mu lo a, i thanemna bek nong kawk vavat uh teh, i kipat kik ding nasep zong thadah mahmah hi. Tua hi teh, i hoih lohna om ta zong, i hoihnate bulphuh in khat le khat kipahtawi in tha kipia siam le hang, i nasep tha nuam hi, ci-a report thukhupna hong nei thei zel e. Tua mah banga tunin zong, laphuakpa in ka pil manin hong zang ding hi lecin, maw taw. Ka pil man, ka siam man, ka hauh man hong teel ding hi lecin, na maipha ngah dih leng, kei bangmah hi keng a ci mah bana. Tunin Topa in hih takah hun bit nasem i siate zong, a pil man vuah a sem hi tuan lo, a hauh man a sem hi tuan lo, no sa thei zaw ci man a sem hi tuan lo. Topa in hong teel le hong sehna munah a kisem kha ahih manin, amau zong cing lopi ahi zongin Topa maipha zongah hong makaihna vuah, ei zong a dom siam i hih leh Topa in thupha hong pia ding hi. Mosi pen a khut dom a om tak ciang Joshua ten a gal uh zo hi. Halleluiah. Tuni khat le khat i kidop siamna in ah, tomkha nuntak sung Topa in a sepkhopna, lunglawpna, thahatna, piakkhiat nopna, sepkhiat nopna hong guan ahih manin, tuni-in ah, kithuneihsakna hi lo a, kiniamkhiatna tawh khat le khat i kithekna in, innkuan cidam ding, i pawlpi cidam ding, i minam a ding thupha hi ding hi. Tua dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah popularity. Min deihna zong makaite sungah zetna lianpi hi pahpah e. Pawlpi in semin, a hiang a min ngah, kei makaih hi, kei sep hi, kei piak man hi, kei hih man hi ci dan a, min ngah ding ciang en ngah in ah, hansa khuan en ngah in, a sem dinga a midang teng sawlsawl cih zong pen makai sungah om thei cianga tuate pawl pen i theih lo kala zetna lianpi na hi e. Tuate min ngah nuam lo dingin ei makaite in tu banga gualzawh na ngah teng pen no mipi teng i sepna hang hi. Mataw, siaten committee pi teng na kizen man uh hi. Upaten zong sia nang nong lamlah siam man hi. Mataw, tu banga i kipahtawi pen i tha nuam e. Pawlpi mite zong ka laksa upate siate nong makaih nong lamlah uh nuamsa ung. Lamakaite nong makaih uh nuam ngiat hi. Tulai lathang chorus lasa. Nung kum 10 val lai lathang khanlawhna la lasa. I nu i pate pianthak lai-a la, Tedim la lasa. A thuma la i sak cianga, a khang khang thum kikhawm i cianga, a veka man ahi. Mataw. Tulai la pop song bek tawh i saksakte i nu i pate in TV tang i nei. Tua cia biakpiakna nuamsa thei lo i cih pen Tedim la lasa ding, khanlawhna lasa ding, tulai la lasa ding. Tua hileh a veka khang thum kikhawm i ciang lok ni mawk hi. Halleluiah. Tua mana nang makaih nuam ngiat hi. A kici thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Kei bek cih dan popularity i neih leh tua pen i gei-a ten zong ngah nuam veve i cianga lem na sa lo ve. I veka minthanna pahtawina ngah khawm ding. Nang nam man hi, nang nam man hi. Upate bang siate bang tuzing hong kikhawm kei ve taw bangci cia fungset. A laisa kei tua bang tua bang hi ci a ka kikhop lo hang ka pawlpi ka sianu ka siapa te nang phawk kha mai nipi bel kikhawm ta buang nang e mate. Tua hi cianga bangbang le nong kikhop loh pen hong phawk mahmah ung i kici pen i kiphawkna i ki-itna lahna hi ve. Mataw, tua hi manin tuninah committee sung khawngah zong committee meeting tuni ci kikhentat. A hun ding zong thei, a mun ding zong thei. A hiang committee member te sungah khat le nih pen a hun le thei napi in a pai loh ding thu gen lo, la pai lo. Bang teng kikhentat hiam cih zong kan kik se lo. A omte pawl pen amah le amah a kisek neu hi. Hena, amah le amah belmang kitat khatna. A nihna a committee pite thusim lo. A thumna a sepna pawlpi it lo. A tawpna Pasian zahtak lo, bang hang Pasian a piak panmun hi ven. Tua sep nading munah a sep ding pen a tavuan hi. A sep theih kei leng kei tuni meeting hong thei kei ning cia hun lapa chairman te kiang hong, siate kiang hong i zaksak pen khat le khat vang i kipiakna hi, i kithusimna lahna hi. Hena, pawlkhat pen committee sungah kihel napi in a meeting hun ding la thei, a mun ding la thei, la pai se lo, la zasak se lo, bang teng kikum ci la kan se lo. Kuan amah kia tua thu puak ding chairman ahi kei leh mataw. Tua hi man khat le khat pa seng i kipiak hong zong hi. Ei a dingah zong vang thengna hi bilbel hi. Tua manah popularity i cih pen tuninah committee in i ngah khawm ding hoih a khat bekin i tan dia i sawm leh tua pen lem lo hi. Tua pen makai sungah zetna om thei. A tawpna privilege ci mi. Hamphatna pen a ngah khawm ding hi hang. Aina, pawlkhatte hamphatna amah bekin tanginah a committee pihte in a thei lo om thei ve. I minam sung, i society sung khawng khat veve buai thei i cih pen makaite in committee theih lo a mataw zatsimna, ahih kei leh ama power zanga hua lam khawngah committee thukhentatna lo khawng a taisakna khawng a om cia committee sung lem lo thei e. Tua ahih maninah a khua na zi cih pen ei mimal a ngah nading munte bek a ngah ding hanga a phoih a si sepna a khua na zi khat pen en tamlak tuam nuam cih pen Pasian deih zong hi zenzen lo. Tua ciah a khua na zi pen tua zah pia deih luat kul lo. A khua na zi i deih leh en sem tangtang dingin mi tawh kisai lo te ah i ngah i sep thaman ngah ding. A phuah i si semsakin en tua a khua na zi ei ken tang nuam cihte pawl pen makai sung i om leh tua i makaihna sung pen hong lem lo ding hi pah lel hi. Tua ciah kipawlna khat hong lem khol lo i omna pen makai khat le nih ten hih a khua na zi la luaina ama hamphatna dia a phuah i si semsakin aman hamphatna dinga pawlkhat na na la mikmek cih khawng a om mana makai sung kilem lohna le kikhenna piantheihna thum theih manin i pawlpi sungah, i innkuan sungah nupa nasem khat lam bekbek sum khakin khat lam awlmawhsak lo cih khawng zong om thei mawk hi ve. Innkuan a nasem patin amau lam bek khak nuamin a zitin amau lam a khak dek gen ciang pau lo ci mawk le bang nupa kikal lem lo dih tai ven maw taw. Tua ciah semkhawm ding, i sungte lam zong khak ding, ei lam zong khak ding. En i sungte lam huh nading lampang gen ding. I lawmnu'n ei lampang huh nading gen ding. Tua a piazu nuamin kilemna piang ahi ve. Ei lam tuak i cih tak cianga lem lo, ban card a tuam tuak nei lai i cianga ei card kuan hong sitsitsak lai zenzen lo inah, tua kikal a buaina piang thei manin i holimna, i kikupkhopna pen nupa kal ah thupi mahmah hi. I pawlpi sungah zong thupi hi. I ngahna pawlpi mite in a theih a, a tel mah bangin zatna lam zong thei leu mai kum ah thasan dan ding zong nuam hi. Ko bang pawlpi in kum langta a 10% piakna sa hian in symbol. Pulpit pana siate in 10% pia vo cih kul lo. Tua kum lang sa hian siate in seniority a inn nambat ang gual inah 10% kum lang piak zang gual in susu phawng thuat le laih sia tua teng hawm. Siate in tak pan 10% pia vo, no innkuan pia kei uh ci sihna thuak leu cin bang cih ding cih kul lo. Maina tua lai hawm inah en tu kum hi za hang ngei. Kum lang nei lai tua takah bangzah pia zo ding cih a ngahsa teng uh phawksakna hi a, a ngah lai ding zong tha san ding i deihna hi mawk hi. Tua ciang no bang siate in hong tel baih mahmah ding. Centering ngah teng kithei. Aina i ngah zah kithei. 10% i piak zah khan man leng kitam khet lo ding mu taw. Tua ciangah siate makaite in hite in pia i pia lo ve thei ahi ve. Tua ahih maninah hih munte zong Topa ding i khen nak leh a cian lai kuate cidam takin hong zeksak ding i Topa hi. Halleluiah. Kua khat khat it a kua i it kei zawk leh 10% pia lo ding. Aina a yang kuate i it zawk a leh khat mantak Pasian pia leng kuate cidam takin hong zeksak ding a, i deih teng lian mah hong zeksak ding a, mu taw. A man nei takin hong zeksak ding i Topa hi. Halleluiah. Ngahna lampangah Topa in cidamna hong pia, thahatna hong pia, i ngah ding zah sang kilawm zong ngahsak. I zekna zong Topa nangmah tawh zekkhawm ni ci leng i zekna zong man nei ding kicing lel ding hi. Halleluiah. Tua dinginah Topa pen a langkhat bek a ngai in a langkhat a ngai lo cih bang om thei lo. Mu taw. I zite tawh semkhawm khawm a zek ding ci amah theisak vet lo cih tawh kibang ahi ve. Tua maninah a khuan a zi i cih zong a val a kanah i deih lo a Topa tawh semkhawm zekkhawm. I zi i pasal tawh kikumkhawm a zekkhawm leng tomkhat nuntak sunginah i nupa kal sung nuam ding, i innkuan sung nuam ding, i pawlpi zong nuam ding. Tua ih cianga USA gam, Australia gam a pawlpite a tamzaw committee tawh a kalsuan pawlpite hong cidam toto a hong hat toto ding hi lel hi. Khat bekinah neihsa khempeuh kai inah report zong pia ngei lo cihte pawlpi bel sawt hong cidam lo lel mah ding hi cih pen kei bang kong muhsakna hi. A kuamah pawlpi a gen hi tuan lo. Ei a dingin zong Topan mikim in i pawlpi lama mikim mah inah khansa khuan ne khawma kha thu lamah siate in lam hong laka i kalsuanna pen i hi ding dan khat mah Lai Siangtho deihna zong hi mawk lo hiam a ci hiang. Topa inah hihte ah a kilawm a kituaka telsiama a zangsiam ding zong Topa hong deihsak hi. A telsiam Topa in thupha hong pia ta hen. Tua lo a dang dot nop om hia le? Hih takah makaite i siat theih nading hih privilege a bel mani a kihel hi pai aw. A khuan a zi i cihna sum le pai vai zong a kihel hi pah lo. Hih privilege a khuan a zi ngah nop luatna, mimal in a khuan a zi ngah nop luatnate ah makai hihna paninah siat theihna hi. Min ngah nop luatna zong siat theihna hi. Pau a thoh luatna zong siat theihna hi. Kiphatsak kilitsak a kuamah thudot lo a kuamah cian lak nop lohna zong siat theihna hi. Tua ahih teh hih munte ah i kidop siam ding. Topa aw, ka gen le ka gen loh ding, ka sep le ka sep loh ding, ka vaihawm le ka vaihawm loh ding, ka mit ka khut ka bil teng zatsak in i cih ding thupi. Ok, dot nop om diam? Behlap nop om hi le? Behlap nop om diam? Kisam maw? A tua pen teamwork i kisap maw, teamwork i kisapna. Ei pau a maw? Kitheih tuahna. Mun tawh. Khat le khat i sep i bawlna, pass in kipiak siamna, kitheih tuahna. Kitheih siamna. Thuman thutang. Bangmah selsim om lo a sepna maw? Simtatna om lo a nasep khop theihna maw? Tua. Hih gam diakdiakah gam pil le gam thuman le democracy gam ahih cianga tua pen no kia kisam phadiak ding e. Ei Kawlgam bang bel galkap kumpi a nguk dungzui-a makaite zia pen en a kithei kha ban lo maw? Tua dungzui-a pawlpi sung khawngah senior Founder sepna khempeuh ah order tawh i tai cianga hong zui dia kilawm le hong ngahna tengin hong zui thei inah, hong ngahna khol lote in hong zui nuam lo thei. Tua cianga hi takah kiniamkhiatna tawh khat le khat kiholim a, khat le khat kithei tuah a maw taw, i kalsuanna ah nuam zaw le zong i pawlpi innkuan cidam zaw, i nupa zong sel sim om lo a, kikhak simsak om lo a maw taw. Zite in amau lam amau kat ta sum thom khak, pasalte amau lam khak, nang zong nang lam khak le kei lam khak ning ei cih sang kikum khawm a maw taw. I khak ding khentat khawm a, i khak pen nupa khak kidem zaw. I lam a kat tuam nei inah, ei lam dan a sum tanga om inah, i kha sum san cia i nute a, i pate a thih khol lo inah, kat khat ciat kumpi nong pia i cia, individualistic, mate, mimal individual, mimal khat ciat right kinei mawk a cia, i human right in hong luan mu e. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah na tate thu hilh in, sat in, na satna tawh si lo ding hi ci. A yang hi lamah kisat thei lo ding. Ahi na. Tua hi cianga USA 911 hi na, hi lamah pen 0003 ahi na. Tua hi cianga i zite han lala le zero hi pah ahi na. I pasalte zong a ot lualua le zero. A niang kitawng le 03 hi ta ahi na. Kinai mahmah hi ta hi. Tua cia hi lamah pen 03 kizang hi tuak. A teng kita hoihsa zong maw taw. Zite i han hata pasalte thu i man kei le zero hi pah lo. Pasalte zong zite i lo a i buak i sat le zero hi leuleu. Tua zero te kial kigawm leng zero khat hong thuat leuleu inah tua pen palikte tawh kinai hi ta. Tua cianga Topa inah a hoih pen a hong kalsuanpih nading i deihna hi. Hih pen i kidal nading lum le hiamte hi maw taw. Tua manin hih i genna sungah makai minthangte in a sepkhelh thu sawm om e. Tuate gen nawn dah ni kan ni. Hihte zong i sepkhelh teng mah hi, phawksiam ni cih tua pulak nuam ing e. A dang tua bang ai ta lawm na min kong lo thei kei. Lalpu Mangpau a transparency cih maw taw. Puanlen menta muh i cih pen. Puanlen cih ciangin ah khat le khat thu le la khat peuh kitheih tuahsakna maw. Thumanna cihtakna ci ni. Khai le pawlpi thu hih lam pen i heh ding a tam a i hun cin nawn kei inah pawlpi thu neu cik gen in tua tawh i hun uh khak ni aw. I neu lai-ah, i tangval lai-ah nungakte laikhak inah i it i ngaihna teng, i gennop teng gen khinte napi hang inah kikamsiamsak inah gennop tampi tawh khawl bawl ni ci dan. A dang hih makai tawh kisai phawkhuai thute, ya, spiritual leadership pen church growth ah pawlpi khan nading a thusimte ah hih gawm mai ni inah hih teng pen hih cin uh ciat phon ni hun cin nawn kei. Pawlpi tawh kisai inah tawm pan ni. Pawlpi i cih pen nam nih in kikhen hi. A kimu thei pawlpi le a kimu thei lo pawlpi hi. A kimu thei pawlpi cihte pen Pasian in ei siate makaite mah zangin A pana Z ciang min i vawh leitung vannuai-a visible a kimu thei pawlpi, A pana Z min pua teng pen visible pawlpi kici inah, ke organization kici hi. Maw. A khat pen a kimu thei lo pawlpi kici a, tua pen vantung gam nuntakna laibu sungah min kikhum ding teng a genna hi. Halleluiah. Pawlpi cih inah building hi loin, maw taw, hih cih dih vua leh pawlpi cih inah building hi loin, hih building a zum teutau om ciangah biakinn dan a thei veng maw. Hih pawlpi khat om ei, singlamteh kisuang kilimsuan ngel ei. Ai ke a kawmpang khawngah singlamteh khawng le pawlpi emblem kisuang. Hih pawlpi khat om ei ci kithei hi. Ahi hang Lai Siangtho inah pawlpi cih pen hih building hi loin a sunga kikhawm teng a tat lillit le tua pen the living church. The church is the living body of Christ. Pawlpi cih pen Jesu Khazih a um thu um mi a nungta teng omna pen pawlpi kici a, a tunga hih mi muh theih a lawkto singlamteh kisuanna building pen pawlpi hi lo. Pawlpi cih inah Jesu Khrist a um thu um mi teng kipawlkhopna pen a kimu thei pawlpi hi a, tua a kimu thei pawlpi A pana Z min sungah ei a om khempeuh pan Jesu Khazih gupkhiatna a sang takna laibu sungah ka min ki-at hi a ci khempeuh pen Jesu Khazih, the living body of Christ, a nungta Jesu Khazih nuai-a a kilam pawlpite hi hang. Halleluiah. Tua manin A pana Z ciang kikala pawlpi min nei khempeuh, Jesu Khazih gupkhiatna a sang khempeuh, Nuntakna laibu sungah min kikhum ding a, tua pen a nungta Jesu Khazih pawlpi, a kimu thei lo pawlpi hi. Halleluiah. I pawlpi minte uh zong hoih thei mahmah a, tua sungah a piangthak teng bek a nungta Jesu Khazih pawlpi a lut ding ahih manin, tunin i pawlpi bup a vangam tung ding ci om thei lo hi. Maw taw. Tuate mi pawlpi a buk a bek a vangam tung lo ding a i mawhsak khak le zong i muhna khial hi ei. Ei Zogam ah pawlpi kikhen thang luat khit ciang a, a poto le a piangte i ciang a denominational spirit, pawl lungtang kinei lo kha ei. A yang hi lam i tun ciang kua pawl kua pawl hi leh kipawlkhawm in Pasian min pha thei in vantung gam malep a zang hi ve hi lamah. Tuiphum hi nang kizang thei lo, AG hi nang kizang thei lo, UPC hi nang kizang thei lo, RCA Seven Day hi nang kizang thei lo. I vek a kipawlkhawm a Pasian min phat a, a piangthak teng vangam tung ding ahih manin Pasian min phat khop a hi a kimu thei pawlpi ah om khop lah nading om lo hi. Amen. Ko pawlpi tat dan hi kei cih dante pawl bel pawl lungtang in a Pasian deih lungtang hong hi khen khol lo hi. Tua ahih manin ah pawlpi nam nih om a, nam khat pen organism kici in ah a kimu thei lo pawlpi hi a, tua pen Jesu Khazih tawh a kilam pawlpite hi. Pawlpi khat om a, tua pen a kimu thei organization hi in, A pan Z ciang ei pawlpi min nei teng hi hi. Tua ciangah a min in gen leng hi takah lah hong zaih ve uh cin. Pawlpi khenkhat ci mai ni maw? Pawlpi khenkhat ten amau pawlpi bek vantung gam tung ding kisa linlen uh ahi ve. Maw taw. Ko pen Lai Siangtho tawh kituak pen ko pawlpi nang lut kei uh la vangam tung lo ding ci uh ahi ve. A kimu thei A pan Z pawlpi pek mah in a pawlpi min in vangam hong tung ding lo a, a sungah om Jesu Khazih deihna bangah a nungta a gam a diktatna a zongte bek a tung ding hi. Halleluiah. A pawlpi bup a hell tung ding a ngaihsutte sungah zong a pawlpi bup a hell sung tung ding a, a miancian taka, narrow minded taka i muh sung pan zong Jesu Khazih gupkhiatna a sangte na tung ding hi lel ahi ve. Ei Jesu Khazih pawlpi i ci a, Pasian pawlpi i ci a, Paradise pawlpi ci a, vantung gam a tung khin ding zah khopin pawlpi min leitungah i nei zongin a sungah piangthak kei leng innkuan sungah nopna om lo ding, pawlpi sungah nopna om lo ding, vangam zong tung lo lai ding. A khang a khang a hell malep a nungta ding hi lai. Tua manin ah pawlpi nam nih om a, pawlpi nam khat in ah Jesu Khazih tawh a kilam, kei a lutang note pumpi a hiang hi uh teh ci Korintu sungah gen hi. Efesa sungah zong gen hi. Tua manin ah tunin eite pen a kimu thei pawlpi, ei Emmanuel Assembly sungah om hi hang. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm hi ci ahih manin Pasian tawh a kizom den kei, Pasian tendenna mimal innkuan pawlpi hih ding zong Pasian hong deihsak a, hih a min makaite tungtawn a ngah hi hang. Halleluiah. Topa in hong ompih peuh leh i leitung nuntak sungah zong buaina haksatna sung pan hong gualzawhpih ding Topa hi. Halleluiah. Emmanuel Pasian in i mimal, i nupa, innkuan hong ompih nak leh Lai Siangtho sungah a kamciam teng leitungah zong a malep dingte hi hang. Zong kideihsak ngiat hi hang. Halleluiah. Nipi nite Topa in hong tenden peuh leh i mimal innkuan nuntakna bangci ding? Tua gen ding in ah tua tawh no na kiteh ding. Emmanuel pawlpi ka mang ko innkuan ah Emmanuel tak kei ve ung e. Kei mimal ah Topa pen hong tenden tak kei ve cih mah tawh kisit a Topa maipha i zon ding zong deih hang. I min dungzui in Topa in hong bawl phat a, amah tawh teng den a, amah tawh semkhawm, nekhawm, dawnkhawm a, lampai khawm a, khentat khawm a nasem ding Topa in hong deihte hi hang. Halleluiah. Tua manin ah pawlpi, organism, a kimu thei lo pawlpi kici in ah Jesu Khazih tungtawn a kilam pawlpi hi. Khat pen organization kici in ah ei Agape A panin, Agape AG ci zongin, Agape Baptist ci zongin, Agape UPC ci zongin, Agape SDA ci zongin, Agape RC ci zongin. Maw taw. Ko zong Agape Baptist hi nong kai ve maw, ka pawlpi min uh hoih mahmah hi ve. Maw taw. A yang Agape itna neih ding zah a i neih theih nadinga Pasian in hih i min tawh zong a mimal nuntakna hong tawsawn ahih nadinga min hoih i phuah pen a hoih mahmah hi pai. Emmanuel zong Topa kei tawh omkhawm takpi mah omkhawm lo. Emmanuel Pasian tawh ei tawh omkhawm leh it takah ki-it dingte hi ve maw taw. Emmanuel Pasian ei tawh omkhawm leh upna tawh kalsuan dingte zong hi ve. Emmanuel Pasian ei tawh omkhawm leh lametna nei a Lungkiat cih a nei lo dingte hi ve maw taw. Tua ahih manin ah tuni in ah i min pen Lai Siangtho min Pasian deih min ahih mah bang Pasian deih nuntakna i lahkhiat theih ding zong Topa hong deihsak hi. Tua manin ah a kimu thei lo pawlpi pen Jesu Khazih pumpi hi a, vangam ah, vangam nuntakna laibu sungah min kikhum teng pen a kimu thei lo Jesu Khazih tungtawn a kilam pawlpi teng hi. Tua takah kua teng kihel ding hiam cih leh hih van Jerusalem a kihel dingte pen, hia, Agape pawlpi, B Baptist pawlpi, C Conference pawlpi, G Grace pawlpi, A pan Z pawlpi min i phuah khempeuh sungah om thu um mi, Jesu Khazih gupkhiatna a sang taktak teng, hia Agape om, hih tengah Baptist om, hia Roman Catholic om, SDA om, hia Z pawlpi bang hi dei a? Zomi Baptist. Zomi Baptist Church. Agape Church panin ah. Hi sang e. Agape A pan a kipan Z dong, Agape AG pan ahi zong, Agape Tuiphum pan ahi zong, Agape UPC pan, Agape RC pan ahi zong, Agape SDA pan ahi zong. Z dong, Zomi Community Society hi zongin ah, maw taw. A vekin a kipawlna khempeuh ah a piangthak teng bek a kimu thei lo vangamah lut ding a, pawlpi min peuhmah tawh bup paito ding cih peuhmah zong Lai Siangtho sung om lo hi, maw taw. Hih pawlpi a buk a bekin vangam tung kenteh ci-a zong a mian cian i neih loh ding hi, thupi lai. Tua manin ah tun ei mimal le Pasian a kizopna thupi hi. Jesu Khazih pawlpi pen a nungta pawlpi hi a, hih a kimu thei building hi lo hi. Tua manin ah pawlpi nam nih in kikhen a, a kimu thei lo pawlpi sungah ei a kimu thei pawlpi khempeuh i lut nadingin pawlpi in ah camp i bawl zel, crusade i bawl zel, seminar follow up i bawl zel pen Pasian deih, Pasian lungtuak nasepna hi a, budget paihna zong hi. Halleluiah. Tua manin ah kum sima i bawl zawh leh la lungdam. Kum nih kum thum a la piangthak lote hong kikhol ta i teh, kum nga halin bawl ni ci zong lungdam. Ahi hang leadership, discipleship seminar, nungzui hoih i suah nadinga tentan pen kum sima i neih pen thupi ding hi. Tuate i building a ding a thupit mah banga, tua building a lam ding thu um mite nuntakna hong khangcing henla hong gah pha leh, tua kimu thei building kilam baih dei manin, maw taw. Ei a nungta Jesu Khazih pawlpi hih sunga a tangtang teng i tat zawh semsem nadinga seminar khawng i neih toh zel thupi hi. Halleluiah. Lungdam hang. Hih ciang tawh khawl leng hoih dia, kua le lang. A ban i zom lai dia, i ma ban bel sah nai na, a hiang zingvai hong nei kha le hang. Bang ci sa? Pawlpi cihna Jesu Khazih gupkhiatna a sang, vantung gam nuntakna laibu sungah min kikhum teng a kimu thei lo Jesu Khazih pawlpi hi a, tuate pen leitungah a kimu thei pawlpi khat peuhpeuh mah a om a gupkhiatna a sangte ahi hi. Maw taw. Pawlpi khantoh zia nam thum om a, tom gen pak ni leh, a kimu thei pawlpi khantoh zia ding, member khan zia ding nam thum om a ci. Khatna biological growth ci. Piangthak sa nu le pate, a kia i pawlpi sungah membership hong lutten, tanu tapa suan le khak i neihna pan sungsuakta kibehlapna pan ah pawlpi khanna piang hi. A hiang tua pen conversion growth hi nai lo ahih manin camp i bawl zel pen i pawlpi nasep lianpi khat hi. Amen. Tua pen biological growth ci-in ah sungsuak mi kibehlapna hi. Tua manin ah a khang lai, ta nei thei lai dingte in zong i pawlpi mi a khan nadinga ta tampi neih zawh nang thu ngen a na i sep ding zong thupi hi. Aina a nei thei lai dingte in Zomite tawm i cianga kumpi in zong vaksak lel a cia tawm pen nga bang hong nei unla, i nu i pate khang a sawm valval nei zen ve ua maw taw. Ko na bang zong sagih a phai vang. Amau Pasian huhna tawh siavuan siam om lo hanga na semin nau suah baih mahmah, exercise ngah mahmah i ciam aw. Lo kuan kawma lampi khua suak ziau a A nik uh tawh hui ziau. Lobuk a suak tun ziau in ah amah man ciahpih lenlen, a nungah seng pua lai maw. Pasian in ah Zogam pen aircon kul lo a, aircon bup hi mai ve i Zogam bup pen maw taw. Tabauah nisa, tabauah khuasik, tabauah guahzu teng thuak a kikhangto hi in. I gam pen a khantoh loh man hi in ah, i gam nuam mahmah hi mawk maw taw, i ngaihsut ciang. Hih lamah nisa lo zel, vot lo zel, kithuak zo lo. Aircon a cih om kei le pen a kikon tum dih mawk maw taw. Aircon a om man a kinungta in, aircon om kei le a kikon cip dih zen ahi. Tua manin ah i Zogam pen Pasian thupha hong pia in ah, i nu i pate zong Pasian cidam in na semsak. Tanu tapa teng nau suah baih nang piaksak maw taw. Kawlzang khua pen kimang luai cia kiat bekbek hi ta hi. Lihzang khang ah zo lo, suak zo lo hi ta hi ciang. Tua manin ah i pawlpi khan nadingin ah nau suak kibehlapna tawh i pawlpi khang ding hi. Tua manin ah ta nei lai dingte, a nei thei lai dingte thu ngen in ah Topa'n thupha hong pia ding, nau suah baih nang pia ding, kumpi in zong vaksak le laih ciangah khat le nih ci tengtang kul lo. Zomite tawm lua ahih ciangah tampipi nei dih lo. Tua pen leitungah pung un, khang un hi mawk ahih ciang maw. A nei thei lai dingte i hanciam ding zong Pasian thupha hi. Kumpi in zong vaksak ding. Topa'n ta i neih zahzah a vak le a lamlak zo dinga pilna hong pia ding hi lo hi. Patong ngaihsut dih lo hi. Tun Mikangte bang family planning ci-in ah ta khat le nih bek nei in ah a gam vuah. Khangno makai ci-in kum 70 gin a la makai in guitar tum tautau nung ahi ve maw. Khangno makai hi ta hi. A nungthuap ding khangno om nawn lo. Kum 18 ta a tate kha mang uh ahih ciangah Pasian thu a um tum teng nai lo a, inntuan mang uh ahih ciangah biakinn tung nawn lo hi ta hi. A ngeina uh hoih het lo khat tua. Tuate i buaipih thau zang thei mawk in tua zong heh mahmah leng i gei a van khat peuhmah na a kisun thei lai dih mawk i ciam maw. Tua zong a kikhutkhial thei mawk in. Tua manin ah i gen nop in ah pawlpi khanna, nau suak kibehlapna, i pawlpi sung tun member bangzah i pha le Pa Tuang? Na theihna? Aw, Topa'n thupha hong pia ding a, kum simin nau piang 10 ta tawm pian kibehlap leh maw. Kop bangzah pha i ta, nupa kop bangzah pha? Aw, kop 10 pha buang lo dih a, a nei thei lai ding. A nei thei, om tham ding ti maw. Kum sima Topa'n nga 10 tang behlap ding. Tua pen nau piang khanna biological growth tawh pawlpi khang ding hi hang. Tua zong Topa hong piak thupha mah tawh i pawlpi khanna hi. Amen. Tangval tengin zi nei ding maw taw. Nungak tengin zong tangvalte sia kai zo lai le hang pawlpi khang mahmah dih lai. Tua ciang kong gen nop ah nungakte i thupih kibang lohte tawh i kingaih le zong no pasal na neih vua le amau upna zui zo dinga tua zong na kizo pen innkuan nop nading hi. Tuate pasalte zong zi laka pawlpi dang upna kiban lo ahih leh kei upna nong zui zo ding hiam? Ci-a i kingaih lai mah thu sita i thu zawh keh. I kiten khit cianga nupa buai cite khong a pawlpi kibat loh mana a zi la kikhawm nuam lo. A man la va tal kai a ana tawh va zang thei lo cia. I kingaih lai khawnga i pawlpi vai zong i kikup zek thupi ahi ve. Tua pen nupa kal nop nading hi zaw, pawlpi mi khan nading thupi masa lo. Nupa kal nop nadinga i upna kibat phat keh i kingaih lai mah nong zui zo diam, kong zui zo diam? Tua pen kawppih zonna i gen man leh zing ciang tua vai gen ni na tuang thupi hi. A nihna transfer growth. I pawlpi khan nading sianu bek tavuan hi lo. Aina u le nau hi taka om teng ina i u i nau teng Mali pan hong leng ding kua teng om, Delhi pan hong leng ding kua teng om, Thai pan hong leng ding kua om, passport tawh hong leng ding kua om. Tua teng i vekpi a buaipih a i pawlpi khan nading a kisem thei hi. Tua pen transfer growth. Tua pen mimal kibehlap nading. A taisa a mimal kibehlap nading. A picingsa mimal kibehlap nading. A thumna pen conversion growth hi na thupi penpen hi. Gupkhiatna thu gen a pawlpi mi teng piangthak ding. Committee sung piangthak vive hi leng Topa deihna zong ciat le hang makaihna zong nuam. Sia Go Khen ko pawlpi bel revival piang kei na kivival kei hong ci. A dam lai a dan sunga ka hawh leh, Sia, no pawlpi a lamna dianna khanlawhna om hia ci leh, ko pawlpi a khanlawhna om kei na kivival kei hong ci se. Revival tung kei na kivival kei hong ci se. Amah tua ngui banga tua kimawlna bang cia ngui set ku ci maw? Nan set ku. Nan set ku maw? Nan set ku khawng hi. Ko pawlpi pen revival tung lo na kivival kei hong ci maw? Tua ciangah i pawlpi khan nadingin ah sungsuakta kibehlapna, tua ciang pemlut kibehlapna, a tawpna le Pasian deih pen in ah piangthak mi kibehlap nading thupi hi. Pawlpi sungah nu le pate piangthak kha lo i om le zong kisuan kul lo hi. Vantung gamah kisuan tawh kingah lo dih e. Maw taw. La sung mah ci, ka hih bangin paulam nei lo. I kineih le Pasian in zadah in, i bangbang tawh Topa kei na mai hong zuan ing ci leng Topa in pianthakna kician hong pia ding, khamuanna kician hong pia ding, itna kician hong pia ding hi mawk hi. Halleluiah. Ka kum tam ta, nu le pa hi ta, piangthak lo ci ding, mi mai ka maizum i cih pen i mai-ah i thuaksah zaw lai ding. Tua ahih manin ah tunin Topa ka hih bangin na mai hong zuan ing. Pianthakna kician nei kei mawk man, min lungnopna thu gengen, min gupna thu gengen, mite in khamuanna gen, mite in sih khamuanna thu gen, kei kitel thei lo bang cih mawk ding, kei kitel thei lo bang cih mawk ding. I na thu ngen in, na nupa in thu ngen khawm un. Mi mai kisuan lel pen thupi lo hi. Pasian mai-ah a peng thei lo ahih manin i hih bangin paulam nei lo Topa mai i zot ding i kideihsak hi. Conversion growth pen Pasian deih pen hi. Budget a bei le zong phamawh lo hi. Pasian lungtuak budget i gen nak leh hong phul ding hi lel hi. Halleluiah. Tua manin ah Topa tuni-in ah ka pawlpi khan nadingun sungsuakta kibehlapna a zong thasan thei ning. Topa pemlut kibehlap dingin zong ken u le nau zong nei ing. Ken zong sam thei hing, ken zong hopih thei hing. Topa tua bek hi lo, ka neih zahzah ka tate piangthaka nangma kiang kimtaka kong lut nadingun ka hum mi sin uh thupi pen ei, nu le pan i cih theih ding thupi hi. Tua dingin ah khamangthang i veina pen a gamlapi i vei ding zong thupi, a nai i vei ding thupi, a masa pen i Jerusalem, i zi, i ta, i pasalte gupna a ngahna hiam? I innkuan in vangamah i kimna diam? Tomkhai nuntak sungin i lungngaih ding hi. Nasema kuan hanga inn kilehpel mawh ding cih thu om lo hi. Lamkal ah zong mi nung phukha thei, en zong mi phukha thei. Lamet lohpi a zong accident thei. Tua ahih teh Topa ka nuntakna nang khut sungah om hi. Ka zi ka tate tawh kimtakin na mai kong mu na diam? Tua pen i thunget ding le Pasian maipha i zon tawntung ding. Pawlpi khanna ah piangthak mi kibehlap nading Pasian deih pen ahih manin tua dingin thasan in ah ma i pantoh leh Topa in i pawlpi khangsak ding, innkuan khangsak ding, lungnopna khamuanna i mimal innkuan om ding, i innkuan kilamdan man le i pawlpi hong khang ding, hong nuam semsem ding, i siate lungdam ding, i makaite lungdam ding. Ei zong hih pawlpi pan thupha tampi sang ding hi hang. Tua dingin Topa in khat ciang nuntakna thupha hong pia ta hen. Tua zah tawh i hun